Rahim alhamdulillah jadi hadana jihada ma kunna linahtadiya laula an hadana wa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ala immatil hudat. Ala immati kang dadi pira-pira imam al hudati kang ngekeki petunjuk hadin jama'i hudat wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumil hasyr wal madad. Lan sing anut kabeh lagu maring para imam bi ihsanin lan apik ila yaumil hasyr maring dina dikirim ning kiamat wa nadati lan dina selamat lanjut yang mukmin. Amma bagi fahadi mengkotai iku kuaidu pro-pro ida usuliyatun yang musuh pokok ya jubu kang wajib ala kuliman yang atas saben-saben wong aroda kang arepno sopeman ayat awasa yen to ya jibu ala kuliman aroda ayat awasa fi qiraati kutubi ulumul Quran apa ma'rifatullah. Ya jibril wajib ala kuliman yang atas saben-saben wong aroda kang ngersakno sopeman ayat awasa. Ayen to ge jembar sopeman fikira ati kutubi ulumul Quran ing dalam maca pira-pira kitab ulumul Quran apa ma'rifatuha ngerteni qawaid. Lian hal anal qawaid itu muqaddimatun minangka muqaddimah la kang tan penora min minal qawaid bil mutadiin gede wong sing ngawiti min tulabil ilmi sang pira-pira kang ilmu asyarif kang mulya. Maka samaina halan teman-teman jenengan ingsun ing hadil qawaid al-qawaid al-asasiyah fi ulumul Quran. Ini pokok kaidah dasar fi ulumul Quran. Masalah nyuwun ingsun Allah Ta'ala yang fain kemaringi manfaat sapa Allah dia lan hadil qawaid kama nafa. Kaya oleh paring manfaat sapa Allah bi asliha lan asline hadil qawaid al-musamma kang dinakno disub hadil itqan lawan kitab disub hadil itqan. Manane inti sarine kitab itqan. Di itqan Imam Suyuti. Wakat korok tulan teman-teman maca ingsun kutubah hadal ilmi ing pira-pira kitab ikilah ilmu ala jumlatin yang atas sejumlengan atau jumlah sebagian besar minal imati sing pira-pira imam. Minjuni setengah sangi imam Sayyidi Al-Walid Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Fasani rahimahullah. Wa arwilan kepada ingsun ing hadal kitab andum sangking aimah biasani kan pira-pira sanate hadal kitab al-mufasalati kan tafsir di kutubil asani dengan pira-pira kitab sanad. Wanat turulan nyebut ingsun guna ingkang dene panggonan sanad ke asyari kutubi hadal fani ing sanad kang paling masyhur ning kitab ikhlas bahwa al-itqan. Iku kitab itqan karangane Jalaluddin Ibnu Asyuti. Di sana di Sayyidi Al-Walid As-Sayyid Alawi. Fakat korok teman-teman maca ingsun ali ala hadal alaihi ing atase Sayyid Alawi. Kitab al-itqan fi ulumil Qur'anil Hafidz Jalaluddin Abdurrahman diwaca apa? Badal di Jalaluddin, tapi ini kemudian dianggap alam asma ini Jalaluddin bin Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti. Wal-wali itu walid, mana ini Sa'id Alawi, ku koro aku ala bi Sayyid Abbas bin Abdul Aziz Al-Malik Al-Hasan, wa koro aku ala Sayyid Syekh Muhammad Abid Muftil Malik Abi Mak Al-Mukarramah, wa Sayyid Abi Bakar Sato. Ini pun mulai normal ya, terus pertemuan sanate Sayyid Muhammad, yang semua kisah Indonesia, tentang Sayyid Abi Bakar Sato. Biasanya nak jalur Indonesia kan Mbah Hasyim Asy'ari ngawas kalian Mbah Mahfud sinten termas Mbah Mahfud ngaji Sayyid Abi Bakar sinten satu sami Sayyid Muhammad ngaji Sayyid Alawi ngaji Sayyid Abbas dan itu mulai ngaji sinten Sayyid Abi Bakar nopo satu. An Sayyid Lima Sayyid Ahmad bin Zaini Tahlan. Sayyid Zaini Tahlan Al-Hasan. Terus di Al-Hasani Al-Jilani, terus Dzurriyyah Syaikhul Qadir Jilani paling alim ning era mujaddid modern sinten Sayyid Zaini sinten Tahlan. Niku sing gurune Sayyid Abi Bakar Sato. Dan niku nate gadah putra teng daerah Sedan. Saryane teng Lasem, namanya Habib Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Tahlan. Terus Dzurriyyah Sayyid Zaini Tahlan nate wonten sing gesang teng daerah mriki teng Lasem. Menang Sedan. An-Sayyid Syekh Utsman bin Hasan Ad-Dimyati, An-Syekh Abdul Al-Hijazi Asy-Syarqawi, An-Syekh Muhammad bin Salim Al-Fatmi, An-Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Budairi, An-Syekh Bidiyah Ali bin Ali Asy-Syikhromilisi. Moto Syikhromulasi samin. An-Syekh Ali Al-Falabi, An-Syekh Ali Az-Zayyadi, An-Syekh Yusuf Al-Armayuni samin. Al-Hafidz Jalaluddin sinten Asy'ari. Sederenge kula maca ulumul Quran kula terangno. Jadi ilmu ulumul Quran itu penting sekali. Karena Quran itu menerangkan dirinya sendiri. Ya saya ulang lagi. Quran menerangkan dirinya sendiri itu dengan istilah wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna
minal mungzirin bilisanin Arabiyyin. Nah bagi ahlinya itu punya ketakutan yang luar biasa kalau itu tidak dianalisis pakai lisanul Arabi. Seorang lagi ya, bagi ahlinya itu punya masalah besar kalau itu tidak dianalisis pakai lisanul Arabi. Misalnya begini, orang kafir itu secara fisik itu kan bisa melihat, secara fisik juga bisa mendengar. Tapi Quran menvonis mereka dengan sebutan sumum bukmun. Ya dengerin, sumum itu maknanya kopok, bukmun maknanya bisu, omyon maknanya picek. Padahal faktanya orang kafir kan bisa melihat, bisa mendengar, bisa melihat. Mau tidak mau itu harus kita analisis pakai ilmu balaghah bahwa seperti itu adalah tasbih. Yang kalau balik itu ada tasbihnya dibuang, musabbahnya juga dibuang. Artinya kalau tidak dianalisis pakai itu terus sampai jajal Quran bener tau orang. Nyatanya wong kafir kok ora picek, ya ora kopok, berarti Quran salah. Itu bahaya sekali. Sebab itu banyak aliran sesat itu dimulai dari gak mau belajar balaghah, terus memaknani Quran sehingga Quran itu sudah dielek, mereka ora dianalisis be ilmu nopo. Ini penting kalau atarno. Misalnya gini, tenan. Banyak enggak orang yang mengkafirkan kayak kita ini? Banyak enggak? Oh banyak sekali. Karena mereka pakai dalil wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum. Orang yang mengangkat Yahudi Nasrani sebagai pemimpin fa innahu minhum, ya berarti mereka ya bagian dari Yahudi. Dan sekarang misalnya orang Islam dagangan ambil Yahudi atau ambil Nasrani, itu menjadi kafir enggak menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Tidak kan? Padahal kalau dohiri ayat menjadi Yahudi enggak? Menjadi wong ayate fa innahu minhum. Nah ini yang menjadikan firqah-firqah di internasional gampang mengkafirkan orang lain karena mereka menganalisis Quran tanpa perangkat ilmu nopo. Jadi kayak misalnya nak dia murid gobloknya biasa, itu cek muni kayak kebul, nopo. Es gobloknya nomor kebul. Nak mangkel mbek konco cek rondok-rondok muni kayak asu. Tapi nak semua mangkel banget loh. Oh asu. Nah, artinya apa? Memang dalam bahasa Arab seperti itu. Balaghah itu yang sudah balik adalah adat tasbihnya dibuang. Jadi orang kafir itu saking nggak mau mendengar kebenaran. Itu Quran gak bahasa no kasumin. Koyok wong sing opok itu tidak, tapi langsung sumun. Ya, jadi orang koyok wong kopok tapi sumun. Wong nak lomane biasa, dermawannya biasa. Orang Arab bilang zaitun kal bahri. Zait itu ibarat lautan. Mak lomo banget, alim banget. Iku wong darani zaitun bahrun. Paham ya? Ada tasbih madi. Koyok kiai pas-pasan. Iku yo anta kanurin, kowe koyok nur. Koyok Hamdani iku plek misalnya. Tapi nak wis bener-bener nur, Kanjeng Nabi apa? Anta nurun kau nuri, tidak anta kan nur. Sekarang Nabi dengan nur itu kan sesuatu yang berbeda. Nabi adalah manusia, nur adalah nur. Tapi karena Nabi itu nurnya luar biasa, dibahasakan anta samsun, anta badrun. Bukan anta kasamsi. Kalau anta kasamsi itu balagonya rendahan, masih menyebut kat tasbih. Untuk balagonya bin Barik disebut anta samsun, anta badrun. Engkau adalah matahari. Berarti ketika tidak ada kaf tasbih itu tidak ada jaminan kalau secara makna tidak ada kaf tasbih. Paham ya? Anta samsun ada kaf tasbihnya enggak ada kan? Tapi secara makna tetap ada. Makanya Wahabi itu keliru sekali ketika gampang mengkafirkan orang. Ketika Allah ngendikan fa innahu minhum itu tidak ada jaminan kalau benar-benar menjadi Nasrani atau menjadi Yahudi. Itu analisisnya membuang kaf tasbih. Paham ya? Artinya kamu akan tahu bahayanya orang yang nggak ngerti ilmu balaghah. Karena tadi mengkafirkan orang hanya berdasar ayat fa innahu minhum. Nak joiri lafat kan fa innahu mongko sak temne wong sing berkawan sama orang kafir ku minhum yo bagian sangka kafir atau mantas sabah bi komen ya bahwa. Tapi kalau kamu menganalisis pakai ilmu balaghah itu tidak jaminan menjadi kafir karena ada kaf tasbih yang dibuang itu hanya untuk mubalaghah. Kayak kita memuji Nabi bukan anta kasamsi tapi anta samsun, anta badrun. Kaf tasbihnya
dibuang. Tapi maknanya tetap kasamsi. Ibarat matahari. Karena mirip terus persis nyorong. Berarti khotib-khotib pun Nasrani kabeh. Repot. Enggak. Wong khotbah itu mirip iki. Engkok wong nganggo tasbih, wah iku kok sauling. Engkok wong khotbah, ya pendeta nak khotbah nganggo tempat to. Nganggo jeban to ora. Jeban. Wong ketu kaji, wah iku kok Yahudi, Rabi Yahudi keturunan kaji. Yo repot angger mirip banget. Zaman londo iku kiai celananan wis dianggap londo, paham ya? Santri ra keturunan wis dianggap londo. Tapi masalahnya itu buat terus-terus no. Saiki pendeta-pendeta nak khutbah nganggo kaos porat atau jubah. Nganggo tongkat apa ora? Oh. Nah mirip satunya agama samawi itu kalau penampilan lahir mirip semua. Tasbih mbak Saulin gede nih. Gede nih. Apa terus maca subhanallah Saulin ini? Jadi keliru sekali kalau orang Wahabi bilang kalau mirip itu terus dikategorikan. Mirip itu bawaan dunia. Dalam banyak hal kita pasti mirip. Mulanya Dewi Said sing alim termasuk Habib Muhammad bin Abdul Al-Haddad nak mirip dari kafir. Wong kafir mangan terus kafir ramangan. Wong kafir nganggo HP terus gak nganggo HP. Lho saiki pendeta-pendeta Yahudi jenggoten to. Makanya Dewi Habib Abdul Haddad mirip orang ngono iku, maksudnya mirip orang nak nuruti mirip ya mesti wong ono. Ayo kangkang sembeling-beling nak lunga gak ketunan calanan jin kawasan pora kok mirip preman. Terus kok hukumi preman, hafid coba arani preman. Nah ini yang lebih balas kok. Semua itu dianalisis sehingga ketika Quran menvonis orang Islam fa innahu minhum itu tidak berarti orang Islam ini benar-benar menjadi Yahudi dan Nasrani. Di situ tetap tersimpan makna tas. Ini yang tidak diketahui orang-orang seberang sana. Oh, sidik-sidik hukumi wong liya napa kah? Jadi wis goblok fatwa. Fatwane kok kota suci. Pusat sawangane mandi. Disaingi wong alim mau ngaji RT ngene iki, mengane terus sawangane kayak kene kalah ngalim, repot. Nah, mulane wong iku kudu tahqiq. Mergo nak nuruti mercusuar anggar diomongkan ke Mekah itu paling apa sak. Anak penduduk Mekah mesti sakral. Masamu sing ngusir Nabi ku wong kudus. Sing ngusir Nabi wong Mekah wong kudus. Lan masamu Abu Jahal wong gawe. Wong di situ. Lah ya alasan kota suci menjadi fatwa ini benar berarti Abu Jahal ya benar perilaku ngusir Nabi. Mergo ndekne wong di ayo mesti wong ana wong sing alim dadi ora gampang. Mosok wong Indonesia lawan wong Mekah mesti bener wong Mekah di luar masa Abu Jahal wong ndi ya pula wong. Kok pernah ada diomongin ngono. Masa ke Indonesia ngalahkan fatwa ulama Arab Saudi susah Islam ya Arab Saudi sing ndi. Masa mesti ngusir Nabi wong Indonesia. Masamu wong Solo. Sanganin orang Solo menang terus gak ada Islam, ya orang sama boleh. Jadi cara ma'ruf amin memangnya kita kafir Quraisy. Dengan itu gak ada pilpres itu kayak perang apa? Ma'ruf amin memangnya kita ini kafir Quraisy. Sama-sama politik. Lucu-lucunan yang merasa telepon nanti. Cara kula sing nanggapi ku yo kacung. Wis bar ora wis. Menang kalah wis ana tulisane kodok-kodar rugi wae tenanan. Mungkin wis ana catetan. Cara kula dadi wali milih ngintip timbang melok tenanan. Intip bae sing menang sapa dadak repot. Lah nek iso ngintip padha-padha ra ya wis lucu-lucunan wae. Untunya kula ibun cara Quran apa? Ini kalau terangkan. Nah ini penting sekali biar yang ngaji saya. Kenapa saya kan beberapa kali berteman istiqomah melamun ini. Dan itu saya anggap cukup. Karena memang Dewi Said Abi Bakar Sato ilmu itu sementing tatarruf. Tatarruf itu mengenali pola. Saya ulang lagi. Kata Said Abi Bakar Sato dan semua ulama berpendapat. Orang alim sementing tatarruf. Tatarruf itu semua ilmu dirasakan. Meskipun itu sebagian. Misalnya gue ya rasanya di gue.
rasane dibujuk, rasane kenal pejabat. Tapi itu tenanan, soalnya orang rasane. Ilmu juga gitu, misalnya sampean belajar balaghah, mungkin Anda ada spesialis balaghah. Anda belajar falak, mungkin tidak akan spesialis kayak Mbak Turekan. Belajar makrot, mungkin tidak akan spesialis kayak Mbak Arwani. Belajar fikih, mungkin tidak akan spesialis kayak Raden Asnawi. Tapi kamu tatoruf. Terus dari tatoruf ini kamu tahu fatalnya kalau tidak tahu. Saya ulang lagi ya, dari tatoruf itu kamu tahu fatalnya kalau tidak tahu. Itu pasti akan mencari-mencari. Nah, dan mencari-mencari ini awal dari segalanya. Makanya ulama itu harus kayak provokator. Provokator itu ya orang yang provokasi ilmu, bukan provokator yang kerusuhan pun. Yang provokasi apa? Saya punya kitab, namanya itu Al-Jauharul Masun fi Qiraati Qalun. Itu yang ngarang itu Habib Abdul Hadi Asyiqaq, Muhammad Hadi bin Hasan Asyiqaq. Wah itu kalau provokasi bab wakaf, itu orang kalau nggak belajar bab wakaf itu suka kriminal benar. Dia misalnya nyontohkan wakaf, umumnya kitab-kitab yang beredar di sini kan di seluruh Indonesia. Wakaf itu kan hanya belajar tataruf dari Ibnu Jazari. Kayak nggak boleh misalnya qad sami Allahu qaulal ladzina qalu waqaf. Tahu-tahu dimulai innallaha fakir. Itu kan nggak boleh. Laqad kafara ladzina laqad sami Allahu qaulal ladzina qalu terus apa? Annallaha fakir atau ya tuwahi makhlula atau laqad kafara ladzina qalu innallaha salisu salasa dan beberapa contoh. Ini saya acak ayatnya. Jika saya baca ada urut ayat sesuai kaidah ilmu. Ya hanya gitu saja. Tapi kalau kitab tadi nyontok misalnya gini, kamu apa? Inna woha la yastahyi terus wakaf. Coba maknanya apa? Allah radhu isin terus dia wakaf. Jadi dia bisa merovokasi sekian contoh betapa kriminalnya wakaf salah. Jadi wong maca kitab iku ada ran terus orang ngawani. Sini wong kan. Dia coba. Kalau Ibnu Jazari kan nyontono laqad kafara alladziina qalu wakaf dulu. Tahu-tahu buanter qiraah innallaha salisu. Wah itu kan enak banget. Tahu-tahu ada maklumat bahwa Allah itu salisu. Wah itu kan kriminal betul. Oke, kalau contoh itu sudah lanjut. Dia nyontono sih lucu-lucu ya. Misalnya wakaf innallaha la yastahyi terus wakaf. Coba artinya apa? Allah itu ora duwe. Wah itu kan kriminal betul. Nah, dari sekian contoh uang mesti wah belajar wakaf gak masalah ini. Makanya Ibnu Jazari dari awal ini yang mungkin anak-anak hafid gak kulino. Sebetulnya yang dikatakan tajwid itu tidak sekedar huruf, makhraj huruf. Wa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil wuqufi. Jadi aturan tajwid dasar itu sebenarnya setelah makhraj itu adalah wakaf. Karena kali salah itu ekstrim. Coba misalnya fawailul lil musallin terus dipanggil orang Ali Hamdani Tilbaliyai terakhir mau fawailul lil musallin terus ditulis sama malaikat nanti aras bahwa Hamdani hari ini mau coba fawailul lil musallin sungguh celaka orang-orang yang sholat bariku tinggal ngopi wong itu coba apa Jibril ora trimo ora ngene iku Quran sing tak turun ora iki kok ana Quran aneh iki produk pendidikan bodoh. Nah, artinya gini, setelah kamu belajar sedikit saja tentang wakaf, kamu akan tahu betapa kriminalnya salah wakaf. Fakta juga gitu. Kamu belajar saja 1-2 hukum saja. Misalnya, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Sing darani nikah iku halali farji ku lewat akad yang sah. Akhirnya kepikiran, sing marisa iku opo? Mergo nek gak sah iku zina. Nek zina itu dosa gede. Akhirnya mulai syarat nikah itu waline kudu bapake. Nek ana bapake, nek ana bapake, mbake, nek ana mbake dua kandung. Syaratnya ana 2 saksi atau kalimat ijab kabule ini. Karena diprovokasi nek ora ngono iku jenenge zina. Nah, ilmu balaghah ya seperti itu. Umpama ora ana balaghah, iku Quran yo ketok salah. Perkarane ana wong-wong sing dihukumi sumum bukmun tapi ternyata ora sumun ora bukmun. Padahal itu nek ora analisis mek balaghah jenenge makna hakikat. Padahal yang di situ terjadi makna majaz atau tas. Paham sing kula maksud? Maka mau tidak mau kalau analisis Quran ya pakai ulumul Quran. Ojo ngaji terjemah bareng sing ngaji wadah terus ngrasa di otoritas jadi majelis tafsir. Indonesia itu penyakitnya ngoten. Ana mubalek ra alim ra apa karena sing teko wae sak lapangan. Terus seakan-akan dia diberi mandat untuk ngomong halal
haram. Akhirnya fatwa. Padahal teko sak lapangan hedeng kok terkenal lucu kan. Tapi gara-gara sing teko wakil terus seakan-akan dia punya mantek. Napa? Otoritas fatwa halal musuh penyakit Indonesia. Ora iso blas ora macam muen ya Umar Yoto ten. Ora iso muni mriki tak apa? Umar Yoto tenan. Cara lam tarut gaman diwaca lam tardiman tenan. Indonesia itu begitu, super yang gitu. Ada orang populer di TV, karena terkenal di TV semua orang kenal. Padahal dia terkenal di TV mungkin karena order, dia karena kontrak tertentu terus terkenal. Terus seakan-akan punya otoritas untuk hak. Itu tidak bisa, fatwa itu detail. Harus hafal Quran hadis, hafal sekian ribu hadis, harus dianalisis usul fikih, harus nggak bisa sembarangan. Hanya karena terkenal terus punya seakan-akan punya otoritas sama hak. Coba sekarang misalnya simpang siur tentang istilah non-muslim. Ya kalau dalam tata negara memang kita tidak perlu mendesak orang kafir kita katakan kafir dalam tata negara. Tapi kalau dalam tatanan iman istilah itu pasti terjadi antara mukmin dan. Tapi jangan paksa semua orang kafir selalu harus dibahasakan kafir. Ya tidak selalu gitu. Nabi ya biasa. Ketika orang kafir Quraisy nih, ya maksara Quraisyin. Terus aku kok semprit. Muni kafir lah Nabi kok muni ya maksara Quraisyin. Ya anak mana ibu Nabi lah yang sering ketemu orang kafir muni apa? Ya maksara Quraisyin. Terus aku kok semprit. Istilahnya gak pas Nabi. Mesti ini itu. Ya anak mana ibu kafir kok ada ilmu nih. Nak ning bab akidah mau tidak mau ada dikotomi mukmin dan kafir. Tapi dalam kaidah negara ya sudah sama-sama warga Indonesia. Nah, dalam kaidah dagang kadang pondok ora gelem kula ndek kaji ora oleh diutangi. Kadang kula Cina mergo oleh diutangi. Lah nek ditakoki lho kok kula ambek wong kafir ora kula sing oleh utang ngono tok. Terus kok mabum iki berarti anti kaji pro Cina aslinya ya orang ngono. Pro sing utangi timbang sing ora utangi. Ya ngono. Ya kan sudah seperti itu. Dulu Nabi yang begitu ya biasa saja. Nabi itu pernah utang rohin digadekno dirun sampai Nabi menggadekan baju perang. Itu kepada orang Yahudi apa kepada santri Hamdan? Pada orang Yahudi. Perkara ini apa? Yo santri digadeni tak mono ora duwe. Ya ora kok. Iya toh Nabi kok malah hubungan muamalah mbek wong Yahudi. Memangnya ora ono gejikan misalnya. Zaman itu gejikan ya ora ono dol-dol. Terus ora usah ngono nak ngalih sing duwe pancen Yahudi dan Nabi profesional Yahudi ora percaya nek ora dikai jaminan. Terus Nabi profesional dikai. Dia ngono tok. Ora kok tambah analisis. Piye iki Nabi kok muamalah mbek wong Yahudi. Ngaji ra khatam sane kerentok. Jadi makanya ini butuh analisis jenenge ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu yang analisis. Semua yang dialami Nabi itu instrumen hukum apa enggak? Dilihat nuzirat. Jika itu masalah akhirat, maka itu instrumen hukum. Tapi jika itu adat basyariah, maka itu instrumen budaya. Jika semua kalimatnya bisa diganti dengan kalimat budaya. Kalau itu instrumen sakofiyah, hadoro. Misalnya begini. Wawas nak salah, itu so gede nak salah. Di semua teks hadis itu kalimatnya gini. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamin al so'an min aqiqin. Itu jelas semua teks hadis. Rasulullah itu kalau membayar zakat, itu pakai tamar. Atau pakai susu kering. Oleh Imam Syafi'i kalimat itu diganti. Kutan min kuti baladi atau min ghalibi kuti baladi. Jika kira iso misalnya orang Indonesia gak perlu zakat, tapi Nabi zakat tamar Indonesia nih beras gak usah zakat. Ya syarat, no? Artinya kata tamron itu bisa diganti kutan, apa? Kut. Nah, makanya isu Qardawi lebih luas lagi, lebih ekstrim lagi. Kata kutan dibuang. Diganti mimatung dituhul ardu. Lebih umum lagi apa saja yang produk bumi. Sehingga ketika mazhab Syafi'i mengatakan zakat itu hanya kut, kayak dalam konteks Indonesia ya gabah, jagung, paham ya? Terus ada fenomena sosial.
Petani pari kere-kere melarat-melarat, petani kakao suge-suge tumpakane alpat tajir, ora wajib zakat. Mergo nandure ora kut. Petani wis kere wajib zakat. Salam sing mbok tandur kut. Paham? Wakhire kiai-kiai ngrasa disudutno. Kok adil kan? Sing numpak pajero ora wajib zakat. Mergo sing ditandur kakao, cengkeh, tebu. Paham ya? Sing petani pari kere utangan wajib zakat. Mergo ditandur kut. Ada sini ada perubahan dunia. Sukordowi teriak di Mesir. Ini disertasi doktor jenis Gus zakat. Di Indonesia agak pati nomor. Saya itu masih menangi diutus Anwar, diutus Bangun. Pas itu Yai masih ikut kerso dadi musafir. Makili Anwar musyawarah ning Lirboyo. Kuwi iku ditentang wong akeh, zakat profesi, zakat matung bidul ardu mutlakon ditentang. Tapi saiki wis susum. Kiai mana-mana saiki susum gak wajibno zakat tubuh. Wis susum kan? Wis susum mergo ditentang wong akeh, wis sugih ngono kok gak. Meskipun dikelah-kelah di tijarah apa ziroah. Wis sak muni-munimu, sing penting tetep apa zakat. Mergo kula nu menangi, kula nu ndek kanca. Kanca iki bocah Indramayu ini kisah nyata. Ya ora ini serai marat wis serai marat. Iku marate paling bodoh sering kula ban. Perkara petani mu pari. Singkat cerita ada penasihatnya dia, kon gendi dadi petani kangkung. Sak hektar tanduri kangkung kabeh. Itu dadi sugih. Perkara nek kangkung tiap 3 dina panen dikirim teng Jakarta. Terus takok kula, Gus, kula wajib zakat gak pas pari kere, pas kangkung. Kangkung digolek ora takbir ya ora ono kangkung. Kangkung gak kodroan. Wah. Contohnya, zaman ulama dhisik ngarang kangkung ra wajib zakat ya wajar. Aku lagi eling cilik kula. Santrine bapak iku nak ape masak ya golek kangkung ning galung-galung. Paham ya? Saiki ora, saiki tanduri kangkung trek-trekan. Kadang luwih prospek timbang ditandur Pak. Akhirnya ulama debat, iki zakat. Tapi nak dilebokno khodrowat ora put. Dia kali, tijarah. Lah bisa tijarah, kan taklibul mal li ajli ribhi. Wis mos muni-munine terus. Pokoke sementing zakat. Mane dhewe bangun dalam masalah-masalah seperti ini kita kok nurani. Engko nak medhit tak elek. Ya arep dhewe medhit iku elek. Ngono ae dadi kowe ora usah mak darani wajib kok berdebat. Iki kok ora. Kok tapi kita sepakat medhit iku elek. Wis paling kompromi, apa? Kowe ora usah mikir wajib ta ora, nek medhit iku elek. Lah go ngekpresekno ngilangi medhit zakat. Nah takut lah wajib ta ora? Medhit iku elek. Ngilangi barang elek iku wajib. Mon yo ijma ya. Tapi ra usah kelai ngono carane nyelam yo. Iki kan gampangnya kompromi hukum, napa? Kompromi napa? Mergo nak barani wajib iso debat. Hamdani iso golek tomak bir. Wong medhit kok golek takbir. Dekne muni ra wajib ora ndukung medhite. Ya ta. Medhit ora ono takbir. Sangger bakhil ya baidun minallah, baidun minan nas, qaribun minan nar. Wis adam. Jenenge medhit alamatnya medhit adutono ning Hamdani apa? Baidun minallah, baidun minan nas. Alamat tetape qaribun minan nar. Ya, terus alamatnya medhit. Ya. Wis ora ta alamatnya medhit temu ndi? Qaribun minan. Lah saiki kira-kira sing muni sing gelem zakat apa era zakat kira-kira sing kena status medhit sing zakat atau sing ora zakat? Sing ora zakat. Ya wis agak pe golek alamat koribun. Saya ulang lagi ya. Sehingga ketika ada Saqafiyah Nabi nyuwun sewu zakati tamr. Zakati itu oleh Imam Syafi'i diganti kod. Era modern karena khodrowat juga prospek, cengkeh juga prospek, tebu prospek. Era Yusuf Qaradawi ora diganti kod tapi Nabi zakati tamr adalah minangka zakati matum bituhul ardi. Akhirnya luwih umum. Paham ya? Wah, Yusuf Qaradawi sadung nekat. Golek dalil-dalil sak kecetole pokoke dukung Mas. Akhirnya nganggo dalil anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard. Amma subhanahu wa ta'ala ma itu litakmim. Apa saja yang keluar dari bumi harus kamu zakati. Kenapa harus ikut? Karena didukung wong naku malil mukam amun.
Saya nentang itu medit-medit ini. Ini mau cerita. Nah, artinya apa? Ini ada tatarruf. Sekali kamu tatarruf di bab zakat, kamu akan tahu betapa buruknya orang yang tidak kenal bab zakat. Begitu juga di ilmu balaghah, di ilmu thariqah. Kalau ini rapati seneng thariqah, nanti saya ini seneng. Tapi kalau setuju. Ya seneng orang itu kan urusan selera. Tapi kalau setuju. Soal rasa seneng rapati seneng perkaranya ya biasa santri terang rakwat wiridan ngono ae perkara. Akhirnya saya tahu orang seneng perkara nafsu. Napa? Wong jagungan kepenak kok wiridan barang itu. Tapi akal sehat saya dukung, apa? Lho, soal gak ada mending aku seneng thariqah kaya wong saleh. Wong saleh kan seneng barang apik. Iku sok saleh, nek Nabi jelas ngendikan khufatil jannah bil makari yang swarga iku mesti ajarane gak nyenengno. Iya to? Berarti wong ra seneng kebenaran itu kan normal, tapi iku gawanan nafsu. Paham itu kalau terang. Tapi kue kok misalnya orang duwe sanad itu salah besar. Mergo kowe ora ngarah roh carane Allah salat itu ora ngarah. Tetep contoh salat itu menungso. Mergo gak mungkin Allah kok mbok contoni ibadah. Wong Allah iku laisa kamislihi syai'un. Mulane ketika ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim ning Quran ora kok siratokan niku mboten. Siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane tiang-tiang sing jenengan paringi nikmat. Artinya kalau percontohan manusia soleh tentu yang masternya manusia soleh. Manusia soleh percontohannya yang masternya orang soleh. Ora iso pakai para pangeran Gusti. Kula kepengin roh contoh salat sanging jenengan yo ora iso. Wong Allah iku qadim, laisa kamislihi. Seon kowe nak nyontoni ya padha manusane. Iku nunjukno nak sanad iku wajib. Buktine ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Ladzina iku manusa ta Allah. Manusia itu nunjukno nak master itu penting. Akhirnya terus, oh iya berarti sanad itu penting karena wong yang nyontoni ning barang hadis yang nyontoni barang hadis. Paham sih kalau maksudnya. Mengenai terus ilmu sanad dalilin di. Sama juga Wahabi sanad itu gak ada dalilnya, mursyid gak ada dalilnya. Ihdinas siratal mustaqim itu siratal lagi. Nah itu jelas nyontoni wong. Karena tidak mungkin kita nyontoni sholat sampai Allah raisa. Mulane Allah nak ngendikan ulaikal ladzina hadallahu fa bi hudahum tadi tetap manusa sing dikontoni manusa. Nah sekarang banyak orang akademisi fikih tapi gak di guru, mau maca buku. Akhirnya fikih ra karu-karuan. Mulane sampai ana fatwa terkenal man ta'allama bila syai'in fa syai'uhu setan. Belajar sama guru-gurune setan. Dia iblis tenan. Coba sekarang banyak dokter fikih tapi tidak punya kiai. Nak fatwa ngawur. Syafi'i ya manusia, Ghazali manusia. Dia bisa berpikir, kita juga bisa sama-sama manusia. Nah, sama-sama manusia badan narkoba ya manusia. Dia betul. PKI ya manusia. Iya kowe padha Imam Syafi'i padha-padha manusia, tapi padha PKI barang iki mrene padha-padha manusia ini. Wong wajah tasbih kok terima padha-padha manusia. Itu kan celaka karena belajarnya tanpa guru. Wong kawan lanang mbek wedok wis terdiri gitu. Kok ape kesamaan gender terus anakmu kon nyusu kuwe men mati to piye. Lah nek kesamaan gender anakmu lho kon nyusu bapake. Ape napa? Mati ya kan. Mungkin terus wis beda desain fisike wis. Bu anak aneh kok nemen-nemen. Karena kesamaan gender podo-podo seneng blonjo, tetep beda. Cak lanang mbok col ning mall. Mesti goleki warung kopi sing jogo ae. Cak wedok mbok col ning mall mesti golek barang sing larang, sing terki. Podo-podo blonjo, col aja jajal. Iku habitate ra. Omane terdiri wis. Jajal maksudnya jajal ini alami. Ojo sing bebo khusuk lho, bebo. Sing alami. Kalau saya ambil barangan modus ini, kayaknya khusus. Sesotok saya. Jelas falatu zaku anfusakum wa a'lamu bimanit. Orang usah sok suci biasa wae. Ya sama-sama senang belanja, tapi bocil reaksinya itu. Kita mau boleh warung kopi, kita lu. Ngontek ya beda. Wong lanang, bakule ayu tak kira-kira dipikir.
wedok brojok bar dipikir mana kasih gitu. Nah, terus sekarang ono fikih kesamaan gender samane ku ning ndi? Kalau nanti di pakar-pakar ngoten, Pak Toha, Anda ini kan orang alim modern. Kenapa sih lelaki dan perempuan dibedakan? Jago ya lucu. Laki raro bedanya, nggak tahu. Dari mono lanang nang wedok wis beda. Terus dia wah semane. Rumangsane dekne ku aku koyo iki lugu sing mau isane tahlil ning kuburan rumangsane. Oh ngenyek uang, kene mulai cilik sinau mantek sinau macam-macam. Kira ora bedane, tak dudono. Ya mau niki kesamaan gender antara lelaki dan perempuan. Kok jadi beda sama no pisan. Antara manusia dan manusia. Bahasane wis antara lelaki dan tapi dia gak dapat teman. Lama dipisoi sembrono. Karena dia tidak ngira kalau kalah dalam satu ronde itu tidak ngira. Dia wis siap debat nyongkone itu ya kalah ngenteni 3 ronde 4 ronde. Jadi dia tidak pernah ngira kalau salah dalam satu ronde. Dia tak warai pintar, paham ya? Kalau arah pintar, ibu-ibu pintar. Mantas sebuah di komen. Arah pintar, ibu-ibu. Enggak orang bau minci. Ya saya ulang lagi ya. Jadi keluarnya ulama ahli sunnah wal jamaah adalah segot-segot takfiri yang ada di hadis sahih. Saya ulang lagi ya. Segot-segot takfiri yang ada di hadis sahih mau tidak mau tetap kita takwil pakai analisis ilmu bala. Kalau tidak ya orang Islam kafir semua. Coba misalnya Hamdani orang kafir biar nuruti hadis sahih. Salasun mangkuna fihi kana munafikon kholison. 3 hal ini kok mbok lakoni wis munafik murni. Munafik jelas. Idza hadatsa kadzaba. Nak omong bodoni. Lho kiai sing bodoni akeh ta ora coba. Ayo, kiai sing level waletan akeh ta ora. Ayo. Nak omong bodoni akeh gak kiai sing bodoni. Sering apa kadang-kadang di bodoni ta. Misalnya ngomong bodoni paham deh sampeyan tak tukokno mas-masan. Iku ya bodoni. Wa idza wa'ada akhlaq. Jadi ini nukokno bojo kalung ya ora. Wa idza tumina. Jadi alhamdulillah pasrai duit masjid. Ojo tak juta iki samanah ndek. Pasrai sak miliar. Engko ora inovatif to lah. Cocok. Pikirane nganggo duit masjid sik. Wis tak jamin. Lha iku nak nuruti teks hadis wis dadi munafik ya, Bos. Paham? Nak nuruti teks hadis. Tapi tidak ada ulama yang mengatakan ketika orang Islam bodoh ini jadi munafik karena dianalisis pakai ilmu. Paham ya? Mergo iman itu tasdikul qalbi agar ati wis musaddaq, tasdik itu jenenge iman. Kok soal bodoh niku seonahor. Maksudnya bodoh niku profesi golek urip, paham ya? Tapi ora kok terus dadekno kafir. Sebab itu akidah Ahlussunnah adalah walam nukafir mukminan bil wisri. Kita tidak mungkin mengkafirkan orang mukmin hanya karena dia karena itu dianalisis pakai balaghah. Bodoni zina maling kelakuane wong kafir. Kowe nak nglakoni ngono berarti kelakuanem koyo wong kafir. Ora kok dadi. Lah nek dadi kafir mergo bodoni wong Islam saiki ora ono. Ono ta wong Islam saiki nak misale bodoni dadi kafir. Ora ono. Apa sing ratu bodoni? Mun santri wae nak ape butuh duit meni tuku kitab. Riyen bapak nu kaku ati perkarane ono santri, njuk dhuwit wae. Wong tuane seneng. Bapak salam tempel akeh. Jebule anake ku lapor wis khatam. Anake ku lagi setor 17 juta. Lah kok nangane bapake nyalami tempel bapak kata. Bapak ya curiga, iki biasa medhek kok salam tempel akeh. Jebule syukuran anake. Pak ini kula khatam urunane 3 juta. Dikek iki bapak. Lah cah iku menjen gak ada kejahatan yang sempurna. Dene kula ali nak khase wali murid nak khatam iku sowan kiai ini. Sowan kiai ini salam tempel akeh. Kiai ini kaget lho. Biasa sithik kok akeh ono. Mane medhit aja kulino mari dititeni. Akhirnya takok bapak. Lho kok kathah? Nggih yai matur nuwun anak kula khatam. Iku kafir bodone. Nak nuruti teks hadis yo munafik kok.
Tapi ulama ahli sunnah tahu kalau seperti itu ditahmilkan apa? Dan itu sah secara lughat Arab. Bilisanin Arabiyyin mubin. Makanya Quran ngulang 2 kali. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ana sing arduha samawati wal ardu ana sing ka arduha ka ardi. Iku nunjukno nek tasbih dibuang biasa dalam satu ayat langsung arduha samawati sing itu arduha ka ardi. Iku nunjukno tasbih yang dipakai dibuang ya dipakai. Paham ya? Padha misale Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu adalah nur. Terus kowe yakin nak pangeran nur? Kafir enggak cara ahli sunnah? Malah kafir karena kowe tasbih apa? Tasbih menyamakan Allah dengan makhluk. Mau tidak mau harus dianalisis dengan ilmu balaghah. Nah, iya makanya tuh kita harus belajar ulumul Quran. Tidak bisa kamu mentang-mentang alim terus mentang, tidak bisa. Tetap butuh analisis. Dan arah iso yang ngaku tafsir mateng kayak mulang Jalalain, arah iso ngaku Iblis Sibro, ngaku Iblis pos sidik-sidik serapopos. Era usah mulang ning kudu sak wong alim. Mulang kono disut-sut terbelakang. Wong irung iso wudu ya iku warai. Wae delok kowe ibadah, teko ngaji swarga. Wis ngono wae ora ngomong sering. Abot-abot repot. Iki tak warai. Jadi makanya saya ajarkan al-qaidah saja sampean tahu. Jadi syaratnya ilmu itu tatarruf fi kulli fannin. Jadi misalnya wakaf, kamu meskipun tidak tahu detail tapi tahu betapa bahayanya kalau keliru wakaf. Misalnya bab baik juga gitu. Misalnya gini tak contohnya. Banyak enggak yang di sini kerja maklar? Banyak kan? Itu di mu'in syaratnya baik atau mustari itu milkut tak. Orang itu harus punya milkut tak. Dia memang pemilik betul. Maka jelas sampean kalau nggak percaya nanti lihat mungkin. Fala yasihu bi'ul fuduli, maka jualannya maklar itu tidak sah. Maklar itu adalah dia tidak baik, tidak mustari, tidak wakil. Rumah tenan, sing jadi maklar rasa tersinggung ini hukum. Hukum di sepura pengen. Cuma nanya tapi rasa amin, nanya di sepura, tak jamin. Saya itu punya teman tuh maklar. Ya mondok. Uri itu maklar, lu tahu modal kok maklar, lu itu kehidupan Gus. Lu maklar kok orang haram ya, lu rumah nonton, wawas kena jadi maklar. Mungkin ada di maklar tak waris khela, ya kan biasa. Wong alim fakih kan tukang khela. Juara, no, juara. Kayak Hamdani nak delok cawe dok langsung kan haram. Lu aku mulang Gus. Nah mulang termasuk pengecualian delok sing haram. Gede, kok delok cawe itu muamalah Gus iki ngopi. Kok tukang khela apa? Nah iya delok ajnabi kan haram kecuali mulang, muamalah, berobat. Yang ngopi ku muamalah to. Tapi masalahnya pangeran pirsa. Niatan ku delok ibu-ibu ngopi. Apa ngopi ditedir delok. Lah nang ngene iku jenenge delok, ngene misale kula teng Jakarta Kang Ali, teng Jakarta. Terus kepengin ngopi. Ora pilih-pilih mandeg-deg delalah bakule ae. Iku mesti pangeran maklumi. Mergo niate ngopi kebetulan bakule. Nah, iki ora di daftar bakul ayu. Anggane iku ngono kelakuan. Nah. Di daftar bakul ayu. Oh iki wonge jenggoten ora ayu. Terus milih. Lha iku jenenge apa? Nazar lil muamalah apa muamalah lil nazar? Muamalah lil nazar. Mau istisna apa tetap haram kira-kira? Oh tetap haram, aku yakin. Malaikat ora goblok mesti ngerti. Besok kayak kulo mau apa ning Jakarta. Paham Kang Ali? Terus wae jam ngopi. Ya sudah ana warung mandek. Kebetulan bakule. Terus ngopi ya sak kadare umume wong ngopi 15 ya tetep 15 menit. Lah nek kecuali kok rubah, umume ngopi 15 kok dadi 2 jam. Lah iku masalah ya ada seon ini ada. Ya wis jenenge nama malu dunyat yang ngene iku sampeyan paham. Gak iso pengiran kok khilah iku. Ora iso. Itu kaya wong Yahudi. Wong Yahudi diharamno pengiran berburu hari apa? Setu. Ame pengiran diketokno nek dina Setu iwak melimpah. Was'alhum anil qaryatil lati kanat hadiratal bahr id ya'duna fis sabti istatihim hitanuhum yauma sabtihim syur'a. Dadane waqaf syur'an niku waqaf. Wa yauma la yasbituna
lah tadi. Jadi nak Sabtu itu iwak melimpah. Nak Jumat rapati ono, Ahad ra. Susah Yahudi, nak Sabtu ora oleh berburu. Yahudi pinter. Iwak sing melimpah nak dina Sabtu digekno kanal-kanal. Mau nak wis kok kono ra iso balik. Tapi ora dijupuk. Jupuke Ahad. Warang jaman Nabi Musa lu jare pangeran ra oleh buru dina Sabtu. Ya mboten ya agen. Niki dinten Ahad. Tapi wae wis dijebak apa? Tapi mau jupuk mergo dina Sabtu. Jupuke dina. Ini pangeran apa dia kali? Artinya nak ngakali pangeran itu berarti Yahudi. Tapi orang terus jadi agama. Yahudi mau koyok. Nah koyok-koyok ini ning tasbih balik dibuang. Mulane nak wong alim alamah jenenge Kalbahri apa Bakrun ning kitab-kitab. Bakrun. Ono ulama kok Said Muhammad Habib Zain ini wong darani Al-Bakhru. Enggak usah muni Kalbahri. Imaduddin. Gelare sing aran tafsir Ibnu Katsir Imaduddin cagake agama. Padahal cagak tenan to ora. Yo ora Samsuddin Jalaluddin. Ora usah tasbih karena wis tadi supaya balik apa? Nah, berarti nak ana Allah ngukumi fa innahu minhum iku ora jaminan wong Islam dadi kafir. Tetap di situ menyimpan tasbih atau makna tasbih lah fa innahu misluhum tetap menyimpan apa? Tasbih. Paham ya, terus kula suwun niati ngoten. Niati bahwa kita belajar Al-Qawaid Al-Asasiyah ini karena ini jilmaan itqan. Ini jilmaan itqan itu karena Sayyid Alawi tahu ngaji itqan itu ora mungkin, khatam ora mungkin sak mungkin. Upama khatam ya khataman pasanan, ora paham nyegai selawatan tok. Sama salale. Ada takok mau bab apa? Duka wis ora. Kula bolak-balik kecewa, ngono santri khataman Wahab tak tok. Cek enak cara Wahab. Ketika wali akrab itu ning Malaysia, itu waline itu pindah ning apa atau hakim. Karo itu. Lah kok muni khatam Wahab. Mau ngawati tok, Gus. Mau ambek nyatet tanggal khataman. Ayo sapa sing tau khataman Wahab tak tes. Mesti kenangane, pokoknya aku ngaji pasaran tahun iki. Khatame tanggal 17. Pasti ono sanad. Urune 20.000-an iki eling-eling. Tapi aja takokno hukume. Nak cara kula isin khatam isin muruah. Sampeyan tak warai alim, nak sampean waras tak warai. Nak kepen alim sinau ping 3. Itu ulama dulu gitu semua. Imam Syafi'i sebelum ketemu Imam Malik itu sinau muwatta itu setengah hafal. Sinau muwatta setengah hafal lupa paham lagi moro Madinah. Lah dhisik iku murid sing maca. Dadi kados ngenten iki bid'ah. Kula maca terus sampean lengas-lengas ngrungokno iki bid'ah. Dhisik jenenge murid itu sing maca mulane qara'tu tu ala Malik. Ora kok aqra'ani Malikun tapi qara'tu tu ala Malik. Sing bener padha Quran apa iku? Padha Quran kan ra ono ta. Ngaji kok kiye sing maca kan gak muridé sing sakjane ora kudu padha Quran, ini padha kitab yo. Dadi Imam Syafi'i bareng wis alim iso nakri muwatta rawuh teng Imam Malik. Terus maos. Lu bener terus. Bener dites yang bener. Ngaji mau terulas dino khatam, paham? Terus dari Imam Malik wis saiki oleh fatwa. Mau ngaji terulas dino oleh fatwa, tapi sedurunge apa? Terus ulama dhisik iku gampang ngetese saiki paham ora dites gitu. Aku yakin Hamdani ra iso, wis mesti ra iso. Nah, dene iso sombong ora. Lah dene rasa kaya Imam Syafi'i. Nak muni ra iso malah apik tawaduk napa? Gajarane gede to. Tak-takane ngene. Kaifa taqulu ya Aba Abdillah? Turani Imam Syafi'i Aba Abdillah. Fi hadisi la tuharriku ta'ir min makin nadi. Wonten riwayat makwakana nadi. Manuk iku aja obahno sangka kurungane. Saulang lagi ya. La tuharriku ta'ira min makin nadi. Manuk iku aja obahno sangka kurungane. Cara sing dites sampean dijawabane ngene. Lah kurang penggawean tapi ya manuk ada obah-obahno kan. Tapi Imam Syafi'i karena orang alim alamah dan dia belajar dulu. Ketika dites Sufyan bin Uyainah, dites Sufyan As-Tsauri, dites Imam Malik jawabannya dulu orang Arab itu punya tradisi kalau mau pergi rusak manuk. Nak torot yaminan berarti lungane apik. Nak torot simalan berarti lungane elek. Lah, kadang golek manuk ora ono, ape lunga golek tabarruk mbek manuk, mulane darani tatoyur. Tatoyur sangka kata napa? Toir libatno mah. Bareng ape lunga ning padang pasir gak ono manuk, iki tak bisa sapa.
Akhirnya wong Arab yo ndake. Tuku manuk. Dak kok kurungan. Mergo kadang golek manuk ora ono. Tidak kok kurungan kan ape lunga diobrak. Mesti kurungane dibuka diobrak. Jadane manuk ya spontan terbang ngono ae, tapi ku dienggo standar. Nak terbangi nganan apik, nak terbangi ngiri. Nah karena ada adat gitu Nabi terus dawuh, "Cung aja geman ngobano kurungan." Lha iku Imam Syafi'i langsung ngejawab, "Oh ngeten niku orang Arab gini-gini, maksudnya ngobano iku dienggo standar oleh lunga atau tidak boleh." Terus dari gurune, "Al-aqat analaka antuf biasa iki kowe wayahe oleh fatwa." Lah nek misale sing ditakoki kowe, "Cung aja geman ngobano manuk." Ngapain ngobano manuk? Nganggur tapi jawab tak jamin. Menurut terjadi gurumu, gak kata hal yang nanya ini. Jadi konstruksi itu makanya bahasa hal itu nganti iso ngarang, bahasa hal gitu ya memiliki sami kados kula. Bahasa hal nganti iso ngarang usul fikih ngaji baziber, engko dekne ku wis sinau usul fikih tenan. Bahasa hal nak cerita saya, aku sinau ping 3, Pak. Sinau dhewe, terus mulang kanca-kancaku. Kanca grup usul fikih. Terus nakriri usul fikih. Bariku lagi nak dalu ngaji baziber. Jadi baziber itu ngaji yang keempat. Nyuwun menalime. Kados kula riyen ngaji Wahab Mbah Mun. Kula sebelum itu diskusi mbek Gus Yofur, orang-orang yang ilmunya setingkat saya. Bariku dimusyawarahno. Wis paham, wis debat macane piye, kalimat iki kamuse piye. Terus ngaji. Jadi ngaji ku mau karek nasehno. Jadi misalnya ngene, sampean ngaji nak warin tenan niku. Sampean kan santri, tetep bisa ono peluang alim. Amdane kliwat itu wae. Di santri-santri kok. Misalnya mau mbok waca, watajibu zakatu misalnya. Mbok waca watajibu zakatu ala kulli mukallafin fali akilin balihin. Ke maca ya seperti itu. Karena Mbah Mun Mbah Zubair tidak punya waktu, terus Mbah Mun ternyata baca gitu. Watajibu zakatu ala kulli mukallafin akilin balihin. Berarti kan ada sekian item yang kamu cara bacanya sama. Paham ya? Tapi nak kue rasinau, kan kue raro. Tadi dibaca tajibu zakat itu urgennya apa? Karena kamu datang dengan status blank kosong. Paham ya? Itu kan tugale bocah ngapal Al-Qur'an ini mungkin Kang Ali pengalaman. Lafaz Khalidin berhubung terkenal. Saking terkenalnya lafaz Khalidin, pas wae Khalidin ini dibaca Khalidin kayak gitu karena saking populernya lafaz Khalidin. Itu tunggale nanti minta tial andar di 10. Wayahe tahta jadi waca minta tial wae. Perkarane yo mung sitok iku sing tampa napa? Min. Nah kula yo padha wae Kang Ali, sang pengalaman nyemak. Tak diteni anggere bab iki sakake salah. Perkarane nang Quran malah lafaz terkenal malah potensinya salah. Khalidin nak terkenal. Akhirnya kabeh diabrak Khalidin. Wayahe Khalidin jadi diantem Khalidin. Padha tajri tahta andar ya. Tajri min tahtil. Kamu samin ya, minta dia lah. Delok. Nggih beneran ten min hilang Pak. Jadi kula wari betul lho, kula saged ngeten nggih baru kae ijazah-ijazah teng sarang. Dewe Mbah Mun ngeten, hak kena ben ngalim. Kiai saiki ora kok bersorogan. Kowe sinau sak-isai samu. Terus sesuk nak ngaji mbek aku, kowe karek nyocokno, gek bengi ke maca iku piye? Ternyata kowe begini maca apa terus padha mek macanane gurumu. Berarti kowe ilmumu wis bener. Jadi misalnya kowe ngaji kula ngeten iki, kula misalnya sampean bengi sinau. Tentang Hamdani maca. Muqaddimatun. Terus wis i'rab iki. Hadi muqaddimatun. Alhamdulillah wa iki jelas alhamdulillah mubtada lillahi khobar jeronoli. Ternyata aku maca alhamdulillah bener sitok. Kan lumayan. Terus begitu. Sehingga saya kenapa saya baca kitab itu pede. Saya ini bertahun-tahun ngaji Mbah Mun dan sebelum itu saya sinau dan berkali-kali mungkin ribuan kali bacaan saya itu sama. Jika saya pede, mergo tahu samanya itu anilmen karena sebelum beliau baca saya sudah baca sendiri. Nah gue kan enggak. Bar ngopi, bar turu, ngaji. Bar ngaji terus makna ketinggalan. Kang mau maknanya apa sih? Jadi ngaji posisiku blank, apa? Terus mau nanggali khataman. Yes, jadinya ini maksudnya. Rasa diterang, maksudnya jadinya yang ini. Nah ulama di saya boten. Di saya itu bahasa hal nabi ngaji baju baru grup diskusi lubul usul. Jadi kata beliau, aku yudi konco sing alim setingkat aku, yudi murid sing tak ulang aku, yo terus ngaji baju baru.
Jadi untuk ketika Mbah Zubair fatwa itu karek cocokan. Terus panjang-panjangnya bar yo mau piye fatwa ini Mbah Zubair yo padha begitu. Wah berarti ade saling wis lumayan. Makane iso diukur. Iku atunggale cah Quran lho paling apik ning bab iki. Kowe deresan misalnya ya mudaththir kum fa angkir wa rabbaka fakabir wa thiyabaka fatal wa rujza fajura la tamun tastakthir wa rabbika fasbir. Disemak kancamu yo ora disalahno. Kowe deres dhewe mbok delok ning mushaf yo ora disalahno. Esuk setor guru yo ora disalahno. Sehingga kamu terus nak ngono bener memori saya ora kok blank terus maca aku yo fan kobasa. Sampai bingung. Itu maca wah. Mergo anggere disalahno dijajal, anggere disalahno repot. Nah, murid saiki wae sing kelakuane ngono. Mana ra iso dadi wong alim alam, kelakuan nang ngono. Maksudnya iki cerita. Kalau warai Kang, jadi misalnya nyun sewu nak jenengan ngaji tafsir Ki Sa'roni nak Jumat, ngoten kowe kan iso ngerti, beliau paling baca kan hanya setengah halaman. Ini itu sinau nih. Ternyata beliau baca persis seperti penemuan kamu tadi malam. Berarti Anda sudah mustakil, sudah mandiri dalam sisuke mbok ojo yo bener meneh. Sampai berkali-kali. Lha iku sekolah buka pengajian, paham ya? Ora, kita dakok ning sawangan paham ya, bareng wae ngaji. Iki wae ngaji dijupuk, ada kresek, ada tas terus berangkat. Berangkat ngopi sih. Terus bareng ngaji takok, mau tak ilmu apa? Wah, ngaji wae. Kenangane ngono tok ora ono liyane. Lah jenis ngene iki terus kiai sepuh kapundhut terus dene dadi kiai terus kok opo nasibe umat iki. Ora oleh dhisik kudu ora ono Kang. Mulane sampeyan ndelok teng napa kitab-kitab riyen korok tu ala Malik murid-e sing maca. Lan Imam Syafi'i bareng khatam watok namung sekian hari terus dipek murid Imam Malik dadi 4 tahun. 4 tahun iku wis cocokan ijtihad mbek gurune. Ora kok cocokan makna, cocokan ijtihad. Ahmad bin Hanbal ngaji Imam Syafi'i ya ngono. Sampe didono cocokan mazhab. Ahmad bin Hanbal itu tahu Syaghufah itu kesemsem pendapat Khawarij. Khawarij itu cara saiki gak Islam ekstrem. Meh kesemsem itu agak tertarik. Mergo pendapatnya Khawarij itu mirip Quran hadis. Pendapatnya Khawarij tak mirip teks mansuse Quran hadis. Mirip lho. Misalnya ngeten. Cara sampean wong zina iku kafir atau mukmin? Cara sampean mukmin kan? Padahal nak dhewe teks hadis, kafir apa mukmin? Kafir jelas la yazani hina yazni wa huwa mukmin wala yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Tidak ada orang zina yang berstatus mukmin, tidak ada orang maling yang berstatus mukmin saat melakukan tindakan itu. Singkat cerita itu Ahmad bin Hanbal sempat tertarik, nak ngono bener Khawarij, nak wong maksiat itu jadi kafir. Dia berpendapat itu karena dia ahli hadis. Zaman itu beliau belum alim fikul hadis, dia hanya ahli riwayat tapi belum ahli apa? Fikul hadis, belum faqih. Terus digajul ke Imam Syafi'i. Ya Ahmad, nak ono wong zina kafir, terus nak ono wong maling kafir, ono wong bodoni kafir. Terus Fabi ayi saya nyatu, terus tobatnya itu piye? Imam Ahmad itu mbok saking grogi ini bagus. Ya sholat, napa? Sholat. Mergo sholat itu kafaratun lidunub dadi kafarah apa? Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Guyu Imam Syafi'i guyu. Fadhi kasyafi. Masa guyu? Ya Ahmad, sholatul kafir la tasihhu. Sholat wong kafir iku Imam Ahmad. Wah, semane. Maksudnya nang ati. Lah iya, wong tak arani kafir kok tak kongkon. Sholat. Ora usah maca syahadah. Ayo terus digoblok. Ya Ahmad, sholatul kafir la tasihhu. Akhirnya dia ngakoni nak Imam Syafi'i wong alim terus dia ya sudah tamat tapi aku saiki dadi murid temen ora usah kanca debat. Jadi sing mantan kanca debat, barang kalah bolak-balik murid. Lho kula nate lho ngambil jurus Imam Syafi'i. Saya itu pernah tapi tidak perlu saya ceritakan konteksnya gimana. Saya itu pernah ngikuti satu seminar sama orang-orang yang menghukumi NU itu kafir. Dalam berseminar itu Mas Jeddah itu betul-betul dur kan. Betul. Terus pokoknya sih nyekal kuburan kafir, nyekal patok kafir tahlilannya. Berdua tak apa? Gak sholat gak, wong kafir sholat barang aneh-aneh. Lu kamu harus sholat, lah Islam di sholat alhamdulillah.
Akhirnya nuasa mana bapaknya. Pas itu acaranya di masjid, jadi pas acara langsung keluar. Lu gak sholat? Gak, orang kafir sholat. Lu Islam kira sholat? Alhamdulillah, itu hukumin Islam. Jadi ini kan, karena tadi, sesuatu kalau gak benar itu pasti mutorik. Mutorik itu guncak. Wong darani kafir, kok kita diwajib no? Coba orang-orang sing darani wong-wong NU ini kafir, cuma wajib no sholat gak? Wajib no gak? Wajib no kan? Lah nak wajib no sholat berarti Islam. Lah iya berarti darani nek kafir itu gak konsisten. Ngono lho Mas paham? Kira-kira kowe-kowe sing di dhuwit diwajibno kaji gak mbek mereka? Diwajibno. Lah wong kafir kok diwajibno? Jadi pas diwajibno kaji alhamdulillah, cek hukume apa? Islam. Paham? Iku nunjukno nak pendapat mereka itu mutorib itu ndak kon. Dan wong darani kafir kok diwajibno melakukan sesuatu sing dadi kewajibane khase wong kita orang mutorib. Lha iku ciri utama barang madzhab sing gak bener. Mulane cara istilah Quran fahum fi amrim mari. Angger barang gak bener mesti apa mari itu guncang. Jadi gak konsisten. Nah sampean kepengen alim tahqiq ya latihan ngaji ulumul Quran itu tadi. Sesuatu itu pasti ada majas. Karena Quran itu bilisanin Arabiyim. Nah kalau bilisanin Arabi mubin, kalau Allah misalnya dawuh sumum bukmun itu ora kok terus wong kafir bener-bener kopok, bener-bener bisu, tapi koyok wong kopok. Maknane layat ma'unal haqqa tidak mendengar kebenaran. Bukmun artinya layat takallamu nabil haq tidak mau ngomong yang hak. Umyun maknane la yubsirunal hak tidak melihat kebenaran. Ora kok secara fisik mereka kopok, mereka picek, mereka nopo bi. Nah, berarti kan kamu terjebak makna hakikat. Nah, memaksakan hakikat di Quran itu jenenge anti bala. Padahal di Quran berpotensi pakai lafaz ma. Kuat sekali majas Quran. Nah, misalnya nurut mana hakikat ya duwoi foko iki. Utai tangane Allah itu sak dure tangane wong. Terus Allah berarti duwe tangan. Kasus enggak dalam madzhab Ahlussunnah seperti itu. Kasus. Karena nanti tasbihullah bil khalqi, menyerupakan Allah kayak padha mek napa mah. Mau enggak mau harus kita analisis. Ya dua kinayatun alai kudroh. Tetap pakai analisis ilmu bala. Tapi masalah bala itu rapat dipakai ning madrasah. Sampai gurune wis kakuati. Muridnya ada guru. Ini rata kurang ajar, tapi kurang ajar. Dari segera itu guru. Nah guru malas iso perkara roh nak muridnya rai iso, jadi mana? Lalu guru kayak murid itu podo ini. Nak ngerti muridnya pinter, guru ya semangat. Barang roh rai apa paham tuh guru ya orang semangat. Masih bener sing di, jadi pokoknya timbal balik, no? Sama tak cerita nih, Mbak Zubair sangat senengnya bahasa. Mereka alim alam, membaca al-Ghazuri yang memiliki. Mereka sahali gak ada ibu, Mbak Sahal gak ada ibu namanya Badiah, gitu. Badiah gak ada ibu namanya Hafsol. Hafsol itu sudah lahir itu memiliki. Binti Maksum bin Soleh. Nak Biyatullah sing Sofia, jadi Mbak Ibni Badiah Sofia ini sing Biyatullah. Sofia gak ada ibu Hafsol, binti Maksum bin Soleh. Bin Asnawi Kemudian Biyatullah lahir itu memiliki tentang gambaran. Biyatullah itu lahir itu. Mulane kula ndak adat bener, buyut-buyut kula riyen ya wong bener. Dadi kula nak ngaji rada adat. Ya orang sanate. Itu Mbah Zubair saking senenge Mbah Zubair saking senenge Mbah. Nek ape maca jamu jawab, oh kitab sing aneh. Mbah Zubair dong rawuh dimulai. Mergo wedi kok tak ulang tenan nang ora paham. Dadi koyo iman maksudnya. Maksudnya agar ape mucal tak Gusalon. Nama nimbali nggih Gusalon. Wong menyen Roro Salim. Dereng dugi. Dinteni Mbah Zubair. Nak Gusalon rawuh dimulai. Kalau Mbak Munawir mulang sapa Mbak Arwani dikulek. Mereka yo wedi nak nganti hamdani kan. Kira-kira apa? Iku ra kenya hamdani ben ganjarane akeh paham gitu. Dadi wong dibuli kan naik derajat. Ya sing buli dosa, kula dosa. Tapi insyaallah mek ganjarane mulang cek susuk lah malah kula. Kula yo ngakoni sing buli yo dosa. Tapi insyaallah mek ganjarane mulang cek susuk. Mergo dosa ditulis sitok, ganjaran ditulis 10. Jadi 9 lah kula niku. Cara dagang ini cara dagang.
mengatakan manja bil hasanati falahu asyru amsalih. Tapi dari kajian Nabi nak pahaman hamba sayiatin sama itu tetap kutipat sayiatan wahidah. Jadi buli ini ditulis sayiatan wahidah, ganjaran itu tulis 10. Itu cek susuk sama. Lah nak ganjaran mulangku kelas A malah ilatab ini ati dikfin nganti pitung atus. Ilaat afin kasiro. Ketoknya aku yang pitung atus itu. Berarti cek susuk biro 600. Sangang pulau. Jadi tak pek. Tak ikhlas nespek. Dulu Imam Haromen itu mulang ya ngono. Nah Imam Ghazali orang rawo ya orang murah. Mereka sing ketok bakat ngalis. Sama Rasulullah itu nak ngendikan ilmu sirri itu kalau belum ada Abu Bakar, belum ada Qutaibah juga gak dimulai karena ilmu itu butuh wadah. Makanya ngendikan Kanjeng Nabi, sebagaimana kamu mendolimi orang sing berhak untuk ilmu kamu ulang, juga kamu dolim dako ilmu yang tidak ahlinya. Paham ya, masyhur ya. Jadi wong mesti ini diulang rabu ulang yo dolim. Tapi wong sing ra bakat ilmu mbok ulang kuwi mendolimi ilmu. Nah, diulang tenanan kenangane mau hataman tok. Wadal sing ngarang yo mbek tangisan tenang. Wa ahqul auliya bitaswid abun fa abun. Fa illam yakun abun akun sakit. Akun li abawe. Terus ketika nak gak ono bapak jadun. Jadun itu keliru, takbir fikih jadun itu keliru. Sarah langsung muni abul ab. Sarah kok nganti muni abul ab. Mergo nak dimaknani jadun ku mbah. Napa? Mbah. Nak dimaknani mbah rawan dimaknani abul Itu fatal cara fikih. Kula ulang malih. Anak kula niku kula dhe anak putri. Waline kan kula. Misalnya kula mati waline ku jadun, napa? Umpama takbir mau jadun tok potensi dipahami mbah itu sembah kau ibu. Dan itu keliru besar di bab fikih. Mulane sareh langsung nyusuli abun jadun abul bapake bapak. Orang yang sinau tahu betul bahwa jadun itu di fikih itu keliru, harus ditakdirkan kalau abul bapake bapak. Sehingga penuh ilmu. Kena ngaji pasaran ora, jadun mbah pokoknya anggere gak ono bapak iku mbah. Mbah kon timpah pokoke krungu mbah bar. Nggih mboten fatal enggak cara fikih? Fatal enggak boleh diredaksi jadun karena jadun memasukkan bapaknya ibu. Padahal bapaknya ibu bisa jadi wali ndak? Enggak bisa, makanya harus disusuli jadun abul ab. Artinya ngene lho, umpama kowe ngaji ku sinau sik tahu kualitas kalimat abul ab gitu lho. Tapi nak kowe mau ono dia terkenal top sepuh ngaji tak bentuk barokah. Kok ngomar. Mas aku paham sebenarnya kenangan wah ngaji wae. Kok ngaji pasaran wanti gawe. Bangun ngaji wanti ngaji. Kenangane ngono kabeh. Lha bakas opo yo mbah pokoke ngono. Katamane tambah iki. Ya ape timbang dugem ya ape iku. Tapi mau masuk sanate ilmu kok terima ngono, maksudnya mau masuk sanate ilmu kok terima. Ini penting kalau terang, ya, makanya Quran ngelingno ilmu itu ono ukurane. Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasam'a wa huwa syahid. Jadi syarat ilmu masuk itu kamu punya hati. Punya hati artinya kamu tahu jatiku mbah konti. Terus mau sarah abul aku jelas mbah bapak. Kowe ngaji itu tahu tekanan kata abul. Begitu juga ini, kalau gak ada pengalaman ini supaya jadi barokah kalau terang. Ada tokoh di Jakarta yang Yun Sewu, ada yang memperkenalkan Syiah. Saya ulang lagi, ada yang memperkenalkan apa? Syiah. Dan kita tahu ada sandi ahli sunnah wal jamaah. Ketika saya ketemu acara di Sarang, juga beberapa kali ketemu acara di Rembang, ternyata beliau ngendikan begini, wala alihi wa sahbihi ajma'i. Ada kata semuanya tak tulis. Beliau ngendikan itu tanggalnya sampai jamnya itu tak tulis. Karena itu alasan saya meyakini kalau beliau ahli sunnah wal jamaah. Karena ciri utama ahli sunnah adalah menghormati ajma'in semua sahabat. Beda dengan Syiah. Akramu aliyan wa ahanu Abu Bakrin. Iya betul. Mereka menghormati Ali berlebihan tapi melecehkan Abu Bakar. Akramu ba'da sahabat wa ahanu ba'da sahabat. Berarti sandinya ahli sunnah adalah mengatakan semuanya. Nah, tapi kowe nak ra sinau koyo aku, ana kiai pidato muni ajmain kan mbok anggap rutin.
Koyok ora duwe kualitas. Oh pancen apalane ngono. Orang ngono carane ngaji. Ajmain duwe kualitas pembeda antara ahli sunnah dan Syiah. Dong ya. Ya dong ya. Man kena ngaji ku koyo aku, terus sinau sih. Tapi nek muni Ajmain Hamdani menawa ya rutin. Tapi masih rutin itu kan ana sanate guru-guru kita bilang karena itu identitas. Min khosyati ahli sunnah wal jamaah adalah akramu jami'as sahabat wa addalu jami'as sahabat, mentakdirkan semua sahabat. Jika kalimat ajma ini kata kunci. Angger muni ajmain ya berarti ahli sunnah wal jamaah. Karena orang Syiah enggak mungkin dong bilang ajmain. Dia ini keberatan ana orang kok muji Abu Bakar. Dan ini kalau cerita, jadi gue nak kepengen ngalim. Niku setiap kalimat dalam kitab tuh yakin itu ada energinya. Kenapa ada apa? Sama misalnya kayak Said Muhammad nyebut kata itqan, siapa yang nggak tahu barokahnya kitab itqan? Semua orang yang alim ulumul Quran pasti melewati kitab apa? Itqan. Karena kitab itqan besar oleh Said Alawi diringkas jadi Zubdatul Itqan. Soleh beliau diringkas lagi, dimodifikasi lagi jadi Al-Qawaid nama Al-Asa. Nah itu sudah cukup. Karena tadi sebagaimana fatwanya Said Abi Bakar Sato, saya kuliah anak, yang penting ilmu ke tator, napa? Tator, rasanya. Lah tapi sak kitab iki wis tak terus wong sangka Itqan. Mun nangis sak kitab yo cuplek pisan. Wis cilik nomene. At-tasir la yusohor. Nek cilik ora iso di sesuai dengan nyang. Ora gak ngasar subuh. Lah yang kotor dhuwur dadi loro, subuh aku kedadekno piro. Lah anak maghrib. Jadi setengah. Sembrono. Mergo kok itu apa? At-tasir napa? Lai sapa. Terus niku kula suwun sing pertemuan bulan depan itu tanggal 12. Jadi kalau tanggal yang minggu pertama itu ada napa? Kula gak ada acara. Kula wingi ini sajane kan Jumat iki ngaji mriki. Lala putrine Mbak Zubair ning Afifan niku pas Kholeh Garwani minta kula kan ngaos. Kula ngaji ke 10 menit mengancam acara-acara. Akhirnya kula karena keluarga guru kula kula naklah terus akhir Jumat ini. Sama wong apian di budget wae teko ya termasuk wong apik. Wong apik wong nganggur ora ros pokoke. Curiga itu penting. Malaikat itu kadang curiga. Sama tak didorong hati sokasnya malaikat apa? Curiga. Innalillahi malaikatan sayyahina fil ardi. Allah itu punya malaikat yang tukang mlaku-mlaku ning bumi. Iku mau yabtahu nakhilaqad dzikri, nyari-nyari halaqah ilmiah. Paham ya, no? Nyari-nyari halakon apa? Malaikat itu yo ono sing curiga bareng. Terus pangeran dawuh gini. Mereka yang datang ke ngaji itu, ghafartu lakum, umumkan ke semua malaikat, ke semua penduduk langit, anikot ghafartu lakum. Semua yang datang ke ngaji tak sepura kabeh. Malaikat langsung protes ini. Inna fihim, sebagian mereka niate ra ngaji. Dene golek kancane, lah kancane iku nderek ngaji, tapi dene ra niat ngaji. Jadi malaikat yo ono curiga. Tapi tidak semuanya niat ngaji, Gusti. Ada orang yang ke situ mergo goleki kancane. Kebetulan kancane digoleki Mbak Nabi Utang Bapak ya karo. Itu dewe pangeran iki. Tetep tak sepuro, sing ngono lah ya tak sepuro. Terus dewe pangeran masyhur yang hadis Gusti. Humul qaumu la yasqa bihim jalisuhum apa? Humul qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Pokoke nggon ngaji iku sing awor lah wis ora ngarep celaka. Wis kliru-kliru lah. Pangeran kuwi. Katut awor ngono tok apa? Jadi kalau curiga ono sana sih, paham? Terus sampai Allah, wes niat goleki koncol lah. Niat dari bujul lah, kadang ngaji kan ngomong koncol. Wes ngono-ngono lah, pokoke nggon ngaji ku humul kaumu la yasqa bihim jalisu. Wong-wong ngaji ku kaum sing wong sing baturi lungguh ora bakal cilaka. Senajan to ya mau gak niat. Oh sumpah kan ngomong terus. Kudu wis ngamuk wae PLN wae bayar ini ngaji ya. Ngopo ngaji golek ademe ati. Ya mesti adem nang kene ra ono tagihan. Ning omah akeh masalah. Mun ngene iki sing fotokopi kula wasno kedhok kersane ngantos pergi. Niki teng kitab Muhadzab juz tunggal. Niki ngaten nggih motivasi kula ini jangan anggap fatwa tapi anggap saran. Saya ulang lagi ya. Ini jangan anggap fatwa tapi anggap saran.
Umumnya orang Indonesia itu kan kalau menghajikan orang kan nunggu mati. Ini kaji amanat, no? Nah kadang wis urip lumpuh itu gak dikasih ngenteni nopo. Nah itu adat yang salah sebetulnya. Sebetulnya kalau ingin menghajikan rasa ngenteni nopo mati. Justru bagus kalau masih hidup, karena kalau masih hidup orangnya itu kober niat. Paham gak ngalinya? Kober nopo? Niat. Jadi sebenarnya saya ulang lagi ya, kalau adat Indonesia yang awam itu kan ngajeni mayit itu nak ngenteni mati. Paham ya? Sakjane mboten misalnya wis lara stroke gak mungkin mari. Paham ya? Sakjane iku wis oleh dikajekno amanat. Mergo malah barokah, mergo menangi napa derek niat. Napa derek napa? Jadi kula wacana takdir ya. Jadi kula suwun kalau ada keluarga jenengan atau tangga apa takok, nek ana wong sing lemah niku apike tetep di amanat. Ora usah ngenteni mati ben mayit iku napa ben tiyang niku kok napa? Niat. Kula wacana takdir, kula wacana. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon langsung paslon ini. Wa tajuzun niyabatu fi hajjil fardhi fi mawdi'aini. Ahaduma fi haqqil mayyiti idza mata wa alaihi hajjin. Ya, menggantikan haji itu boleh di dua tempat. Ini kita menghadap ya. Ini kita menghadap juz 1. Ya saya ulang lagi, ini kita menghadap juz 1. Jadi buatan primbon. Menambah agak kita napa? Ini kita ke Hamdani. Mungkin kalau beda halaman ya beda kitab, beda cetakan. Nah, kalau khawatir sampai nanti muhadzab, mana kasih fotokopi ya, memang itu dono kitab ini ngomong ragu memang. Ya satu orang yang mati, idama tawa ali hajjin, wadalil ali hajjin yubureda. Terus wasani fi hakiman layak biru ala subut ala rokilah ila bimasyakotin wiri mu'tadah. Yang boleh digantikan lagi adalah orang sing layak biru kang ora kuasa sokoman ala subut misalnya ngatasi tetek ala rokilah ngatasi kendaraan. Nah numpak pesawat ngeluh. Nah numpak pesawat isra iso wong setruk misalnya bimasyakotin kecuali kelan repot wiri mu'tadatin yang ora wajar. Kazam ini badino sing lumpuh wasyaikhil kabiri lan koyok wong tuwek sing wis tuwek banget. Jadi kados ibu kula niku haji normal riyen. Ya saya ulang lagi, ibu kula kandung haji normal itu. Beliau sehat haji normal. Kok umpama sakniki niku kemungkinan misalnya ra saged napa haji. Ya itu sebaiknya dihajikan saja. Karena barokahnya masih hidup, beliau bisa urun napa nih. Ya, nah barokah niat kan dia punya komitmen mahabbatullah, mahabbatur Rasulillah, mahabbatul Ka'bah. Lah tapi nek kadung mati, wong tuamu kadung mati. Ngajekno amanat iku ora dadekno wong tuamu untuk ganjaran. Muga dekne ra melok niat, mok ngesahno tirkah. Napa? Mok ngesahno napa? Karena tirkai kudu utang rupa-rupane jatah. Jadi nak wong wis mati kok dikajekno iku nyuwun sewu ora pati dadi ganjarane mayit. Mok ngesahno napa? Ngesahno napa? Tirka. Paham ya? Meskipun kono Allah nampa ya minangka amale mayit, tapi ngenteni nek Allah nampa. Tapi sing mesti ku mok ngesahno tirka. Beda nek isih urip, iku Allah nyuwun sewu luwih seneng mergo ana urun ya. Komitmen cara bahasa. Dan itu di Indonesia tidak populer, makanya lewat ngaji ini biar ini populer, paham ya? Karena ilmu itu libali wasyahid mingkumul khair. Namanya sing roh yang ada ini sing ora. Paham ya? Terus niki kula suwun terus ora perlu mbok anggap fatwa, ini anggap syarat himbauan. Kok fatwa datang ngenteni tanda tangan MUI barang dak repot kan. Nah ora dari fatwa ilegal. Ngawur ana kitab darani ilegal sembrono. Oh, itu gede. Ngawur. Ana kitab darani apa? Bodong, kadang do fatwa rano kitab berhubung resmi sah. Yo ora mesti ngono. Yo ora nyindir biasa wae. Ya jelas ya, terus ya satu mayit karuan kedua orang yang tidak mampu padahal masih hidup. Itu jenenge makduk. Dan kalau wajar. Wa dalil dalil alaihi ala hadzal hukmi iku marwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna mar'atan satemene wedok min khosama sanging kabilah khosam iku atat nak ngrawuhi sapa imro'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya ya biasa kiai diswani wong wedok ya biasa nih hamdan. Cuma nek kiai dhisik kan gak jelalah. Tapi ya biasa dhisik ya akeh wong wedok sowan sinten? Kajian. Faqalat ya Rasulullah inna faridata wa satemene fardune Allah fil haji dalam haji ala ibadi ngatasi kaulane Allah iku adrokat. Iku metuki apa faridah abdi bapak ingsun oleh metuki syekhon halis rupa
Wong tua kabiron kang sepuh banget. Layas tati ayas tamsi ke ala rohilati. Nak numpak unton mboten saged. Apa aku juan dulu napa kula ngajeni ingsun andu saking bapak kula sing pun tuwa. Kala dawuh sapa Nabi na'am iya. Iya kajeni bapak. Padahal cek urip. Tesih napa? Urip. Ini di semua kitab ya, tidak hanya muhadzab. Di Mahali juga ada bab ini. Jadi mustati itu di Mahali dua, mustati binafsih atau mustati biwai. Jadi misalnya ada orang lumpuh Kang Ali ya. Ada orang lumpuh dia haji tidak bisa, tapi punya uang untuk nyewa orang. Itu jadinya yang mustati. Jadinya mustati biwiri apa mustati biwiri. Paham ya? Atau orang itu lumpuh tapi dia orang Mekah. Punya penderek, punya alfat, ya sudah tetap wajib haji karena bisa didatangkan ke tempat-tempat yang menjadi wajib. Makanya di Mahali itu ada mustati binafsih, ada mustati biwiri. Nah sama ini kan yang makdub di Indonesia itu kurang terkenal, paham ya? Yang terkenal kan kaji amanah. Kadang orang kurang ajar, gue sering ketemu kurang ajar. Gus, wong tua pulau itu dereng kaji, Gus. Ya daftar nonton ben kaji, Gus tua Gus mati. Lah piye maksud piye? Nak mati murah, Gus amanah itu murah. Oh, celek. Nak kaji reguler kan untuk kursi tok 20 juta. Nak kaji amanat biru-biru Madura wani 5 juta kan. Iya. Ning kene piro nak sing normal iku? 7 ya. Sing wani 5 akeh. Jadi ben mati iku sing kok luwih murah bocah anak elek. Jadi tak kon daftar gak gelem. Jadi ben apa? Engko nak mati iku murah. Jangan-jangan motivasi yang terkenal kaji amanat mati motivasi itu murah. Nah nak motivasi bakhil tak juga alamat itu. Monro ya alamat bakhil. Monro. Sebagai koribun, ya deket-deket neraka situ lah. Pokoknya kayak alamatnya itu deket-deket. Nah, lu alamat resmi kok kaji Nabi, ngomong sama kuku ya. Alamatnya yang pakai lu, ya deket-deket situ. Ya jadi ini jelas ya. Ya Rasulullah, bapak kulon itu wis kena kewajiban haji. Tapi posisi sepuh nak numpak niku mun mboten saged. Apa perlu saya hajikan sebagai pengganti beliau? Jawab Nabi qala, nah. Qalat ayan fa'uhu dzalik ana ta manfaati hu ing abi apa dalika mengkono haji andu. Haji saya menggantikan dia. Qala dawuh sapa Nabi na'am yo. Kamalokan kaya lamun ana iku ala abi kae ngatesi bapak sira apa denen utang faqode ta mengko nyaur sira hu ing adaka. Manane piye nafa'u nyok manfaati apa kodok hu ing adaka. Kaya bapakmu diutang, misale kaya Kang Ali bapake diutang Hamdani. Kira-kira disaur Kang Ali sah ta ndak? Nah, podo diutang ibadah disaur anak kenapa? Ya cuma kalau kenapa saya baca secara terbuka begini dengan kondo keluarga, kondo tonggo-tonggo enak kaji itu rasa ngenteni napa? Mati. Jadi misalnya nyuwun sewu kan banyak kan orang Indonesia yang stroke padahal zaman sehat ngersakno napa? Haji. Nah kira-kira ngenteni weteng lisin ku cara dohir mboten mungkin paham ya karena paham ya? Ya kan banyak yang enggak mungkin cara dohir. Ini ku cara kula benang bebas tanggungan be Allah, napa dikajekno napa? Makdum. Paham ya? Lah maksudnya makdum ini apa? Lah soal kok sehat kajinya kan gak masalah. Tak tentu Gus. Berarti be medhit, alamate sroh to paham. Pokoke anggere pertanyaan ngono iku berarti ke medhit. Tak tentu Gus, tak akeh. Tak dudono alamat. Jelas ya. Ayo sapa sing bantah kualat. Jadi kalau suwun ini dawuh Kanjeng Nabi, jadi kalau suwun sakjane kata mustati niku ora kudu awake dhewe. Kadang mustati diwehi. Lan niku tengene Mahali dibabno mustati. Jadi di bab haji kan mesti ada surutul haji, wajibatul haji. Itu syarat istitoah itu cek binafsi, cek biwiri. Biwiri misalnya tadi orangnya lumpuh, tapi dia punya kemampuan menyewa orang. Nah saran saya karena haji itu ekstrim. Dewi Nabi tentang haji kan ekstrim. Uang sing mati mampu kaji kok ora kaji. Dewi Nabi fal yamut insya'a Yahudian atau insya'a Nasrani. Kono nang mati cek Yahudi cek Nasrani. Karena fatwanya Nabi dalam orang yang mampu haji tapi tidak haji itu keras. Saya mohon yang punya kesempatan meskipun lewat nopo niaga dilaku. Nak saran kula malah senang sing ijek urip. Berarti di barokahnya kan ikut niat. Paham ya? Ikut apa? Niat dan ikut ngereka gitu. Misalnya saya orang kaya, terus lumpuh. Aku eling di Tegal ning kene duwe ijek duwe Innova, tadi ijek eling duwe wedhus di sapi.
Wis lha iku dol wae yo kajiku, diamanatno kono kiai sing sikoh sing. Mesti kan saya ditulis Allah termasuk orang yang benar-benar berkomitmen. Ini ndak, aku ora terlintas haji, sama sekali enggak terlintas haji, ben Innova tetap Innova, Tegal tetap Tegal, ngerti-ngerti mati. Anaknya tahu mondok terus kepikiran bapaknya dosa. Terus diamanatno. Oke, mungkin kalau sekedar ngilangi kewajibannya bapaknya oke. Tapi nak kira-kira bapaknya darani untuk ganjaran kalau rakyat kelas tak protes yakin ya. Karena nggak ada niat sama. Paham tuh yang maksudnya? Itu terus mungkin seperempat jam nomor 20 menit lagi. Pokoknya kalau suwun gini niati wedi pangeran nyelamatno keluarga kita. Yaitu anfusaku mbak itu nomor. Itu kalau suwun sangat. Urip itu penting karena tadi urip itu di komitmen niat. Ini kan jelas ya pertanyaan. Ini di semua kitab fikih itu ada bab ini. Di lebokno bab istitoah. Jadi istitoah itu ada dua, istitoah binafsi, istitoah nopo. Makanya misalnya naklu zakat, itu ya semua orang yang mampu karena tadi misalnya saya di sini sakit keras, nggak bisa ke Kalimantan, kan nggak perlu misalnya, kok zakatnya ngerti nak esmari, sebagi zakat nak wong esmari, omongan itu kan ya omongan wong ngantuk. Dengan otoritas saya sebagai bos kan tinggal telepon yang menguasai aset saya di Kalimantan, tolong zakat saya laksanakan. Itu termasuk orang mampu apa enggak? Mampu. Paham ya? Orang kok terus ngene, anak ngono gak wajib zakat. Lah dunya aku ning Kalimantan aku ora ono ra iso. Iku ora kok ora wajib zakat, iku medhit, paham ya? Paham ya? Lah kok PKJ ya seloro wis setruk, dadi ora wajib. Saiki santri sing nganggu kan ya, cara kon niat kan ya seneng.
Tapi rada repot, syaratnya niabai tahu kaji bareng. Lah mereka nak niabai sampean terus wajib dhewe wah. Sembayari wong terus mulai delok kaji. Tapi apapun itu mau kalau suwon sangat. Ini hadisnya jelas dan sudah mudawan si kutubil fikih bahwa istitoah itu memasukkan istitoah apa biwai. Makanya pokoknya insya Allah kalau janji, pokoknya meskipun kalau mulang tafsir tetap saya menyertakan beberapa hukum fikih, cek bilisan, cek dengan tulisan, supaya tadi biaya Quran itu mayoritas itu bakas fikih. Sampai ngendikan Imam Syafi'i tetap terbanyak hukum fikih. Sampai istilah kayak Kanjeng Nabi mayuridillah bi khairan yufaqihu fi. Bahkan ketika Nabi Sugeng itu kalau ngirim daerah-daerah tertinggal itu mengirim seorang faqih yu'allimuhul halal wal haram yang mengajarkan orang-orang tertinggal itu halal dan haram. Makanya sampai jadi ukuran apa? Kalau la nafar min kulli firqatin minhu ta'ifatul yatafaqahu. Makanya saya itu di mana-mana ngaji tafsir itu hampir pasti saya ngomong hukum fikih. Kalau Hamdani pulang tafsir itu teko ibadah ganjaran swarga. Orang ngono Quran ngono wae selalu naka anil mati kul huwa. Nak wong ditinggal mati bojone piye ya tarobas nabi anfusina arba'ata asyurim wa asyra. Nak hamil piye wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatuna hamlahu. Nak nafar awal piye faman ta'ajjala fi yaumaini fala isma. Nak nafar tani wa man taqor. Itu ora ono critane Quran tetep mayoritas itu ayat fikih. Dene kowe ra roh iku nomor 2 paham ya. Orang kowe mending mulang tafsir kok dadi fikih justru Quran sing akeh. Soalnya kayak wong liberal, paling ayat la ikroha fiddin, tidak ada paksaan dalam beragama. Siku wes bukan paling. Gak ada perkembangan. Mulai rian kalau kenal wong liberal nanti saja ayat favoritnya, no? La ikroha fiddin. Ambil lakum dinukum wal yakin. Ada kemajuan orang ayat. Menyawa. Ini ngaji 30 juz dari orang ayat. Ya, wong liberal ayat favoritnya. Napa? La ikraha fiddin, terus kedua lakum dinukum. Karena orang ahli usul fikih diprotes. Lakum dinukum ayatin piye? Muhkam apa mansuh? Wah, malah panjang. Orang tahu krungu ana muhkam ana mansuh bisa bakas. Niku makiyah ta madhiyah. Duduk perkarane piye? Malah ra paham. Ngono fatwa kadang order mbok bantah. Orangnya biasa wae. Sebenarnya kita sebagai ulama, sebagai ya kita tidak saya pak yang ulama sampean ulama. Tadi ada layas kopihim jadi sumber melok dihitung ngono. Wis kaya prikel melok pedele sak pintal. Wis melok nambahi abote napa? Sak pintal. Tapi ning dindi iku kudu sithik ben ra konangan, aja separuh prikel. Waktu sing ngaji rapati niat wis siji loro wae aja kabeh terus krikil setengah pintal, kedelai setengah pintal, ya ora payu, paham ya? Tapi nak sak pintal kok krikile 3-5 kan isek payu. Jadi kabeh ya ono ukuran terus plang-plang terus. Jadi ini jelas ya. Terus kalau macam malih. Wali annahu lan krana sak temne wong Aisyah iku wis putus asa sapa wong menal haji sange haji di nafsi. Cara zahir dia kan tidak mungkin haji lah. Ya sudah fanaba mongko ngenteni andu saking wong sing lara mang sapa ghairul liyane wong mang. Kalmayiti kau jenis statusnya mai. Ini jelas ya, terus suwun sangat. Nah sampean di keluarga yang bergerah banget. Cara dohir nak ranang mbok niabah no mati, dekne randuwe komitmen nopo haji. Kalau suwun dipamiti nopo, dipamiti Pak monggo niat haji. Lagi piye iku jek ora Tegal nganggur Pak, kula ora butuh warisan. Kula niku mau nyai terus untuk di kota tahlilan somong. Misalnya Hamdani misalnya Hamdani. Bapak ini gak ada cerita wadah, bapak ini uang lucu, senengannya gue. Itu di konco itu mudin. Anaknya mau datang Lirboyo, ini bisa nyata. Anaknya juk kiriman, kok sing mudinnya kok akrabnya bapak. Pak juk kiriman ini ora tidur, ya le cung ora wae wong mati kok juk kiriman. Mergo dene itu dua pedakno wong. Dadi ngomong ngono spontan. Terus bapak Gus kok ngono. Astagfirullah. Ini sesuai naik yang ngono, bojone juga dua. Ora wae kawan kawin ini.
Maksudnya mau balik mau cucu dua iki ra mulut iki. Ya repot asese kok. Tenaga mulut gak recep kan ya rapati laris mau balik. Nah ulama keramat, ulama itu laris terus nah ulama. Ulama ini laris terus. Tekor rezekine selancar terus nah ulama. Ngomong keramat. Kulo sering dikejut sampai kanca-kanca sing budak. Jadi anak musola kok tenang ya, Gus. Ya anak rezeki mau balik ngenteni rezeki aku lama ngawur sembrono. Jadi tuti kulahi dan makom. Tuti kulahi apa? Kulahi. Nah aku itu ba'dul khin maksudnya itu musiman apa? Ini cuma guyon tapi tenang maksudnya. Tapi kalau ya guyon tapi tetap tenang. Kamu dari bapak itu lucu-lucu. Jadi kiai kuno kan lucu-lucu. Bapak itu konco rodok setengah dukun. Kemudian ini waktu laki badal terus. Anaknya juga kiriman. Mor kan bapak. Akikku kutuku. Zaman itu ngirimi santri mau tolong mulai. Lagi aku piro. Sakit lagi lah kirimannya anakku itu tolong pulang dan susu orang pulang. Bapak itu tuku. Ya jawab sini rasa nengah akik dari bapak. Nah, ya ini kau yang nanti spontan. Itu cung rano mati gue kiriman. Saya alhamdulillah ini PPN apa PPN terus mungkin mau dikasih negara tadi. Rapsang tadi mati kita nih kita bisa ngerti. Iya, pencatat nikah itu ngenteni wong kawin apa tetap untuk PPN. Angsal gitu, rapsang ngenteni wong kawin. Oh, alhamdulillah berarti maju. Jadi orang kawin oke. Lancar, mungkin. Coba. Bukan kurang roh apa bengkok nak dia lagi ada bon relax mawon. Sebetulnya majelis ngaji itu banyak kiai yang milih itu wibawa. Itu bagus karena wibawa itu penting tapi resikonya itu tinggi kalau nyuwun sewu kita manusia fatwanya salah dianggap mengikat karena disampaikan terlalu apa wibawa. Jadi semua itu resiko tapi kalau kiai terlalu sering guyon itu juga resikonya nanti pas fatwa mengikat dianggap guyon jadi sama-sama resiko makanya ini setengah-setengah kalau ini relax guyon tapi tak didono tak diri jadi kan arah percaya aku ya kudu percaya kita tak didono buangku negara percaya ben kualat tapi wong muhadzab itu kitab barokah kitab muhadzab Imam Nawawi top ulama iku wae ngitmai nyarai muhadzab jenenge kitab majmu Lungge anak wibawa risikonya tadi ya. Saya Hamdani ya pura-pura khusyuk hati-hati, cobaan hati-hati niki astagfirullah, cara kula ngeten masyaallah. Ngomongnya ngono. Astagfirullah, pokoke nak bener iku minallah, tapi ngapunten sangat. Jebule keliru, benar. Kan mengikat karena disampaikan secara khusyuk dan berperadaban, paham? Jebule geloyor apa? Makanya cara bapak. Karena sanad saya kebetulan gitu. Kalau di Kiai Mbah Mun ya seneng guyon, relax guyon. Bapak kalau dia seneng guyon. Tak, kalau dia nggak janggal Kiai kok nyampe nopo. Karena tadi ternyata di kitab-kitab besar itu memang gitu. Resiko terlalu formal adalah iya nak pas bener, nak pas salah. Nah potensi rai-rai ini potensinya salah apa bener. Misalnya hukum sing jelimet, ayo ngaku aja. Misalnya itu Hamdani mau cobaan terus mau tuh hati-hati lah nak ilmunya kurang terkeliru jaya yakin entek no hati-hatimu tapi nak mau kurang referensi kurang ke sampai apa aja lu kalau bolak-balik ketemu tiang kusuk Gus wonten tiang kaji Gus tiang suka buatan tawaf fardu ujuk-ujuk wis mulai tapi tawaf pada hukumnya sepuluh gue sering ngeritik aku kusuk hukumnya dia buat yang tetap raiso, emang aku satu ngomongnya, ngomong, tangisan tenang, pojok modal, aku nih, syaratnya kayak kudu niru aku, orang iso, mana cegeman gini aku ngomong hujan, kamu aneh-aneh, sama-sama resiko, makanya Rasulullah itu kadang dirilik, yang masyhur. Sampai Nabi nanti ngendikan inna min khiyari umati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Kadang seneng guyon yo min khiyari umati.
Tapi kadang Nabi itu kok kasrotul doh itu mitul kolba. Kadang bulan itu mariati mati. Makanya ini fair. Fair itu pulau serius. Ukurannya serius apa? Kalau hukumnya Allah itu punya referensi. Dan itu ulama-ulama sing diakui guru-guru kita kayak Muhazzab. Sehingga saya punya tradisi bawa takbir supaya kita musalsal sama ulama-ulama dulu. Mau coba khusuk tapi rano takbir. Wong percaya perkara penampilan itu. Ya astagfirullah kula tak matur. Ngapunten ning Kang. Enak bener minawa nak salah saking kula. Ya bulan. Terus ngomong hukum kan santri ini kan mengikat. Dengan sesakral itu penyampaiannya kan jebule belayar. Hukum itu sama tak ceritain. Mana ada saat sampean. Ulama dulu itu kalau digugat sama temannya itu mesti hukum itu kandas. Mulanya diarani masalah ijtihadiyah. Apa masalah? Kalau bolak-balik nyontoh-nyontoh mudin. Banyak ulama top dulu itu pernah berpikir kalau orang haji itu tidak boleh rokok. Kenapa? Karena cengkeh ditanyakan siapa saja itu ada wanginya. Coba orang bikin kue tar itu pakai cengkeh enggak? Pakai. Tanyakan orang-orang pakar jajan. Wong gawe wedang ronde. Itu nganggo cengkeh enggak? Alasannya apa coba? Wangi. Berarti logikanya wong ihram ora oleh rokok karena cengkeh itu unsurnya wangi. Wes hampir deal. Hampir sepakat. Sono ulama sing belajar oleh takok. Nak ngono ning masjid kesunatan rokok, kan nganggo wewangen. Lah iya nak rokok kategorine pewangen ra oleh dienggo wong ihram, berarti wong Jumatan sunat, malah ora oleh terima sunat. Perkara Jumatan iku sunat nganggo. Akhirnya terus sing berpendapat mau gas. Karena diperdengarkan pembandingnya, apa? Diperdengarkan, makanya ilmu itu harus diuji. Mergo nek ana perbandingan mesti ketor. Saya contohkan lagi yang paling terkenal. Ini antaranya Allah dan Nabi Ibrahim. Mau Allah kok dilawan ya ora iso. Nabi Ibrahim itu malaikat semua tukangnya penyawa kenal kan? Kenal ora? Ngerti? Iya, ayo mati kan. Israel ya? Sepakat ya? Kalau saya akrab kan Mikael. Mikael mau kebagian apa? Rezeki. Mereka akrabnya Rocky Patih menjadi orang kenal gue malah malaikat siapa tadi? Israel itu datang ke Nabi Ibrahim. Saya datang untuk ngambil nyawa kamu ya Khalilur Rahman. Sebutan Nabi Ibrahim kan Khalilur Rahman. Siapa Nabi Ibrahim? Wahal ro'aita khalilan yumitu khalila. Aku betul Khalilur Rahman. Terus aku jari Allah peti pateni. Iya ya Israel. Wahal ro'aita khalilan yumitu khalila. Apa kamu melihat seorang kekasih membunuh yang dikasih? Itu enggak benar. Mesti kebodohan Israel teman. Saya ngomong Nabi Ibrahim cara kowe ditewapok malah. Pokoknya kekasih pangeran itu menangan. Nabi Musa tahu nyolok malaikat Israel. Ya ora diwales wong kekasih. Kowe nek takok ngono mbek Israel tambah ditek-tek kok. Tapi ki Nabi Ibrahim bener. Nabi sinten? Wahal ra'aita khalilan yumitu khalilan. Atau habiban yumitu habiban. Israel ya nalar kan. Oke, masuk akal iya. Dari kekasih pangeran kok dipateni. Mosok kekasih kok mateni. Mau Israel tak tok dene. Gak iso jawab. Oke, kok saya takokne nang. Itu ndak. Matur. Ya Allah, kata Nabi, kata Khaliluka masih coba kata Khaliluka Ibrahim itu begini. Wahal ra'aita khalilan yumitu khalilan. Apakah ada kekasih memuda yang dikasih? Pangeran yang mesti pinter, pangeran. Terus Israel diwarai, kandani. Wahal ra'aita habiban yakrahu ayyalqa habiban. Mosok kekasih kok rakyat ketemu sing dikasih. Ya diwarani nah Ibrahim. Oh logikane gak ngono ngene logikane. Oh logikane gak ngono diwalik. Dari keko kekasih pangeran kok ora siap ketemu. Ibrahim oke. Artinya apa? Jangan-jangan yang Anda fatwakan kamu pede karena belum pernah dengar pemban.
Dan ini di sini dibutuhkan tradisi ulama, ada ijtihad jima'i. Kalau kita merasa tidak mampu, ada konsensus benal ulama. Itu yang dikatakan ijma'. Karena kalau satu orang apapun logika itu masuk akal, jangan-jangan sementara kita terima karena tidak ada pembanding. Setelah pikiran itu ada pembanding, kadang ya nyun sewu ya batal gitu. Kayak tadi fatwa orang ihram tadi. Nak cengkeh pewangi. Oke, wong ihram ora oleh nganggo cengkeh. Tapi nak kategori ini pewangi berarti sunat di wong Jumatan. Wah, mosok terus kebal di masjid. Kelompok sunah Rasulullah. Rutak agama gimana? Nah ini malah ini ngaji. Semoga sampean percaya kena orang ngajar. Orang tak biru orang percaya. Maka ini penting kalau ada di suwon ngaji tentang yang buyut-buyut kulon itu siang alim ya. Ini seksine nggak Kang Ali dan tenang. Siapapun tahu di dalamku banyak kitabnya buyut-buyut. Kitab Mbah Maksum Mbah Soletornya zaman dulu itu kitab mahal saja buyut-buyut saya punya. Karena ya memang dulu sama tak jadi tanya Mbah Kulo saking bapak. Niku tumbas sarah ikhya. Niku aduh sapi. Kulo sekarang beli ithaf sarahnya ikhya itu hanya 1.200.000. Saya ulang lagi. Saya beli ithaf sarahnya ikhya itu dulu sekarang hanya 1 juta. Rian Mbah Kulo tumbas aduh sapi loro betul. Karena dulu kitab itu ditulis tangan nunggu dari Libanon. Mana udah tuku kitab Rian dulu kan? Dia bentar kok ngomong kuno. Sing di babah kiai, mbak nak mbak merata tuku kitab Rian. Bukan waktu saya terkenal ngeten mawon. Kitab Rian bisa larang di. Larang Rian. Kalau HP. Rian wong tuku HP 3 juta itu saya kira matus terus multimedia. Dulu tuh sama tak cerita di kitab tuh setelah ditulis tangan. Ini kok iso digandakan. Sing nulis misalnya Kang Ali, bareng digandakno Hamdani belajar rong naskah. Terus gula di naskahne gandeng. Mulane takrib wis kitab cilik. Iku ana Wafinus Hoten. Mergo gak iso master ambek turunane padha ya kan ra iso difotokopi. Saya ulang lagi, kitab dulu kan takrib. Tapi digandakno Kang Ali ya Kang Ali nulis. Nah, bareng nulis wis bar Hamdani apa gandakno ya nulis meneh. Itu orang yang berbeda. Engko kan bro ya. Misalnya Jaizan ditulis Hairon. Nyolong titik sitok. Padahal bedanya ada. Lah Kang Ali pas waras nulisnya bener. Barang esuk wae tagihan utang, keliru meneh. Mulane takrib wis kitab cilik, wa fi nushatin kaza, wa fi ba'din nusah kaza. Wong menawa wong karangane wong sitok kok amen wa fi nushatin. Nah iku mergo penulis beda-beda. Sing nulis kadang pas waras, kadang ya rada pas bingung. Lah tugasnya sarah, itu mensortir itu. Yang kira-kira salah itu terus dibuai. Wasakoto bibadin nusan. Terus rapati bener-bener terus disakoto, dianggap hilang. Nah kita saiki orang, kesalahan salah kabeh. Perkara terus digadakno lewat percetakan, lewat foto kopi yang gerai ini ngono, lewat turunannya ngono kabeh. Nah ini kan bukan sakit. Karena tadi ditulis, napa ditulis tangan. Mulane riyen wong di ikhya ku suge. Aduh sapi. Wong era Mbah kula niku banyak santri sing mondok iku mergo tukang tulis. Riyen sing mondok teng mriki termasuk Mbah Nawawi niku kiai hukum, niku nek mondoke teng mriki. Niku kerjane nulis Al-Ibris, kerja teng sinten sing duwe Menara Kudus. Iya, tukang nopo? Nulis. Ya, artinya yang ngaji di sini masih menangi ya. Nak kitab yang ditulis tangan. Kulo riyen di kanca teng sarang dikerjani nulis teng kabeh. Saiki ra payu tukang tulis mergo komputer. Paham ya? Gak pati wae. Editor ya editor payu. Editor itu Hamdani malah rusak gitu. Gak tambah. Jadi sebener digenti. Jadi yang bener apa? Ben sampean ngerti. Jadi kenapa takrib sering ada apa? Wafi nuskotin kada, wafi ba'di nusah. Tapi kadang sareng pendidikan sakoto fi ba'di nusah. Karena dianggap nggak masuk akal. Dianggap apa? Nggak masuk. Nah, era sarah itu terus nyuwun sewu cara saiki jadi editor, mengeksekusi itu ya kayak bajuri itu mengeksekusi. Angger nggak masuk akal tak masuk akal dibuai. Tapi tetap itu secara ilmiah nggak boleh. Tetap harus ditetapkan wafi ba'di nusah. Meskipun kita nyuwun sewu nggak sependapat.
Ya zaman coba takrib wae kitab cilik wae dikontrol. Sholatul jamaati sunnatun muakkadah. Kalau sing aran wali ya bisujan. Sarai langsung muni. Yang bener adalah fardu kifayah. Langsung dikontrol. Jadi naskah ya dikontrol, hukum sing difatwakan ya dikontrol. Dia betul sama ngaji takrib itu kan sering hukum yang dimatan. Misalnya takrib darani, mabit di Mina itu sunat apa wajib? Sunat kita takrib. Oleh sareh langsung dibenarkan apa? Wajib. Jadi, nah ini cerita. Jadi ulama itu harus berani dikontrol. Karena kita manusia. Tidak boleh mentang-mentang kamu ulama. Tapi sing kontrol ulama. Kalau lewat pulau dikontrol Hamdani betul asal. Ini kurang kontrol drengki jadi Pak. Maksudnya yang nak kelas ya, masuk misalnya Mbak Arwani ahli sampah terus dikontrol Ustad PPD itu kan yura level lah maksudnya. Ya kabeh kok ono level apa? Ono level. Tapi nanti ini melevelkan diri ya rapopo kalau kayak kelas itu. Biasa deh. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya ghafurur rahim. Allahumma ya Allah. Aliman ya mubarakan man. Waj'al ya ilahana ya Allah mutawaddina fika mutahabbina fika mutawakkilina fika. Mutahabbina bi jalalika wa bi karamika. Hatta nata'alama hurmata. Akim nabi syuhika syuhada di hati ya Allah. Akimina ya Allah. Bawasatna alina ini. Salatu mustalifik. Alladina hammaduka wa sabbahuka wa hammaduka. Ij'alna minasajidin musafir. Wa firzallatina ya Allah. Rabbana la tu'afidna misina wa rabbana. Rabbana la tahmil alina isran wa hamada wa ala ladina rabbana. Rabbana la tahmilna wa la tu'afidna. Wa afuanna wa salana wa salana wa salana. Amin. Fatihah. Nah jadi bulan depan ya positif insya Allah tanggal 12 April kalau ada perubahan. Wah kebenaran perubahan kita tanggal Cina Jumat pertama kalau ada.